Jisuni ka·tongo. Chu·ong nikatana angni janggiko. Indapani gri, Jisu nang·na re·angna. On·na anga angni pilak nanganirangko. Anggimataijawaha, anga saksan ong·jawaha, nang· rimit angni Isol, janggi nokgipa. An rama, an re·rangjawa. Na·an bebe. Na·an bebe, atona bako man·jawa. Na·an ang janggi, janggi, an prenjrotna tanggen. Na·an seng·a. Na·an seng·a, an dala an gri. An dala an gri. Na·an nirikgipa. Na·an nirikgipa, na·an angani dongjawa. Janggin cha·ani na·a, ang okkritaijawaha, nang· tipchanggijagipa chiming, ang ringna siktaijawaha. Nang·ko man·aha, Jisu angni ka·tongo. Chu·ong nikata, chu·ong nikatana angni janggiko. Nang· dapani gri, Jisu nang·na re·angna. On·na anga angni pilak nanganirangko. Anggimataijawaha, anga saksan ong·jawaha, na·an ang rimit angni Isol, ang janggi nokgipa. Nang·ko man·aha, nang·ko man·aha, Jisu angni ka·tongo. Jisu angni ka·tongo. Chu·ong nikata. Chu·ong nikatana angni janggiko. Dapani gri Jisu nang·na, Jisu nang·na re·angna. On·na anga pilak nanganirangko. On·na anga angni pilak nanganirangko. Anggimataijawaha, anga saksan ong·jawaha, na·an ang rimit angni Isol, janggi nokgipa. Chu·atako man·na kragipa, Sadonga Jisu gita bilak gita nambatsranggipa. Oh, Jisu nama. Oh, wa·sangkraa. Mitelako manderangko man·a. Oh, Jisu nama. Oh, wa·sangkraa. Mitelako manderangko man·a. An·chroke, an·chroke, Jehovan jokatgipa, ka·dingsmite, ka·dingsmite, jakpadoke ring·a Jisu. An·chroke, an·chroke, Jehovan jokatgipana, ka·dingsmite, jakpadoke ring·a Jisuna. Salgio maikai, salgio maikai ia a·sako nang·ni namnikachimsokchina. Salgio, salgio maikai ia a·sako nang·ni namnikachimsokchina. Oh, Jisu nama. Oh, wa·sangkraa. Mitelako manderangko man·a. Oh, Jisu nama. Oh, wa·sangkraa. Mitelako manderangko man·a. Dongjadarang, dongjadarang salgi a·sako Jisu gita nambatsranggipa. Dongjadarang salgi a·sako Jisu gita nambatsranggipa. Oh, Jisu nama. Oh, wa·sangkraa. Mitelako manderangko man·a. Oh, Jisu nama. Oh, wa·sangkraa. Hai jerangan bilakgenchim, bilakgiparang chakatna. Bilgri jemangan be·eno saani donga, na·song asongna gita man·aigen. Indo jemangan chakate Isolko olakkiangna skua ring·angkuna. Jakparang apsan dongatna. Hai man·gimin anga Jisu nang·ko chuata. Jisu nang·ko chuata. Jisu nang·ko, nang·ko de·doa, de·doa. Jisu nang·na mitela, nang·na rasongkuna. Jisu nang·ko chuata. Jisu nang·ko chuata. Jisu nang·ko de·doa. Jisu nang·na mitela, nang·na rasongkuna. Gongja darang. Gongja darang, bilakbarang gita. Dongja. Dongja darang, bilakbarang gita. Dongja. Dongja darang, bilakbarang gita. Dongja Isol. Dongja darang, bilakbarang gita. Jakrangko nikatna gita skia. Haleluya. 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 Isolko ring·angkugen, Isolna mitele, ia biapko chuatangkugen, Isolni dal·ani, Isolni namani na·a ka·srokbeko mitelatkuna, aganatna, Jisu nang·kon chuata. Jisu nang·kon chuata. Jisu nang·kon de·doa. Jisu nang·na mitela, nang·na rasongko on·a. Jisu nang·kon chuata. Jisu nang·kon chuata. Jisu nang·kon de·doa. Jisu nang·na mitela, nang·na rasongko on·a. Na dongja darang. Dongja darang, bilakbarang gita. We dongja. Dongja darang, bilakbarang gita. Na dongja darang. Dongja darang, bilakbarang gita. We dongja. Dongja darang, bilakbarang gita. Jakrang apsan de·angkuna, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Gambisa jakparangko dongatna. God is good. All the time. Hai man·gimin ong·ode na·song a·bokatna gita man·gen. Jerangan kusi ong·a na·song a·bokatna man·gen. An·tangna dongja darang. Dongja darang, bilakbarang gita. Hai gambate ring·atkuna. Dongja darang, bilakbarang gita. Hai Isolko chuatna chugiparangko dongja. Dongja darang, bilakbarang gita. We Isol dongja. Dongja darang, bilakbarang gita. Haleluya. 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 Hosana Rajana. Rajana. Nana ring hallelujah. Ring hallelujah. Hosanna, Rajana. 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 Hosanna, Rajana. Rajana. Ring hallelujah. Ring hallelujah. Hosanna, Rajana. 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 Dongjadarang. Dongjadarang namgitan. Darang namgitan. Darang namgitan. Isol dongjana, dongjadarang. Dongjadarang namgitan. Darang namgitan. Darang namgitan. Isol. Gambisa jakma dokatna. Haida an·chingni sepango donggipa ripengrangni jakko jakritingate nina. Bon·kame an·ching ia gitko ring·eming dikdiksa neng·taktaina. Hallelujah. God is good. And all the time. God is good. Hai mo ripeng an·chingba rasong on·na Jisuna, la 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 la. Hey, Jisuna. Changsatai hai mo ripeng. Hai mo ripeng an·chingba rasong on·na. Nitogipa jakrangko nikatkujaenga. La la la, Jisuna, na salgin sa·grerang. Salgin sa·grerangba ring·paachim baksa. Salgin sa·grerang. Salgin sa·grerangba. Hai, gambin sruate nina. Ring·paachim baksa. Jakrangko de·atna gita man·gen ma. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Tana hai mo ripeng. Hai mo ripeng an·chingba rasong on·na Jisuna, la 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 la. Hey, Jisuna. Tana hai mo ripeng. Hai mo ripeng an·chingba rasong on·na Jisuna, la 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 la, la la la, Jisuna. Salgin sa·grerang, salgin sa·grerangba ring·paachim baksa. Ring·paachim baksa. Salgin sa·grerang. Salgin sa·grerangba. Ring·paachim baksa. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Knatogipa surangchi. Knatogipa surangchi rasong on·na Jisuna, la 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 la, la, Jisuna. Knatogipa surangchi, knatogipa surangchi rasong on·na Jisuna, la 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 la, la la la, Jisuna. Apsan asongna. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Isolni rasongna gambia jakparangko tokatna. Nambegipa somaina changsatai tanggipa Isol Jehovako mitela. Aro tom·bagipa sakantiko tanggipa Gitel Jisuni bimungo anga rimchaksoa. Ia biapo ia an·tamo bang·a manderangko nike anga namen kusi ong·a. Aro salgio donggipa Pa Isolba na·simangni re·baanigimin kusi ong·a. An·ching ia field ong·engon an·ching baksa tanggipa Isolni dongimin sa·grerangba dongpaa. Amen. Hallelujah. Ia nambegipa an·tam dingtangmancha Isolni an·chingna on·gimin an·tam ong·a, aro Isolko olakkina kragipa ia an·tam ong·a. Gitel Jisuni bimungo an·ching ia biapko an·ching bi·e pakwatgen, ia Sarabari Jringkamponko an·ching Isol Jehovana bi·e pakwatna, an·ching apsano chakatna. Hallelujah, tanggipa Gitel Jehova, ia nambegipa somaina teng·enggipa light, ka·singgipa an·tamna chinga nang·ko mitela, aro Gitel nang·ni nokol dedrangrangko Gitel ia biapo nikna man·anina Gitel Jehova nang·ko mitela, ia pilak Gitel nang·ni Gisik Rongtalgipachi dilbaanigimin ong·a. Gitel Jehova ia biapko, ia stage-ko aro Gitel nang·ni kattako agangnigipako, praise and worship team-ko aro sokbagipa sakantiko aro ia pandalko, ia playground-ko teng·enggipa light, sound system pilakkon Gitel bilakgipa nang·ni jako pakwata, Gitel nang·ni an·chichi pilakkon cover ka·a, Gitel tanggipa nang·ni rongtalgipa biap, ian ong·china Gitel Jehova nang·ni jakon chu·gimik pakwata, tom·abachi bon·kamanana pamong dilchina. Bilakgipa Gitel nang·ni jako chu·gimik pakwata. Apsano agana. Amen. Amen. Nambegipa somaio an·ching an·tangtangko tanggipa boli rongtala Isolni namnika gita on·na an·ching pil·e an·ching an·tangtangko Isolna on·na boli an·chingni ku·rangrangko on·e worship team baksa an·ching ia an·tamo Isolko olakkigen. Worship team-ko okama, dedication prayer, pilsatai gisikni ring·ani gisikni git gita Isolko mande ra·gen. Jisuko mande ra·na apsan chakattaina. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Jisuko olakkiangkuna. Ching ka·srokoni de·mitela, ka·sroke Isolna de·mitelachi ring·ate agankuna. An·ching Isol namen bilakgipa, ga·sugipa, awesome ine agana guarani dongjawa, ga·sugipa ong·a. Ning an·ching Jisuko olakkiangkuna. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above. the power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He Jisuni dal·aniko mande, ka·sao mande cha·gipa, bilakgipa, powerful ong·gipa, aro seng·ao, lak seng·aoba uigipa, wisdom-an gapgipa Isolko an·ching olakienga, uni mande ra·chiko olakienga, uni ring·ang. Wisdom, power and love, our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome Na pilak salgi a·sako nambilgnang batsranggipa Gitel. Darangba Gitel nang·ni seng·aniko darangba sokja Gitel. Mandalgipa chugipa Isol, powerful ong·gipa ong·a. Nambilak batsranggipa ong·a Gitel. Chinga nang·ni bilakaniko, nang·ni dal·aniko, nang·ni chuaniko, nang·ni seng·aniko Gitel. Chinga mande ra·a biapo. Habo kame ring·atna man·kugenma. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Pilak olakkini, na·an, nang·nan rasongchina tanggipa Gitel Isol. Abraham, Isak, Jakobni Isol. Pilak programo nang·ni dal·ani an·chingna sakantini gisik ka·tongo, aro jemangan ka·tongo bilgriani gnang, saoba ka·tongo jajrengani gnang ia biapona sokbaa Gitel, nang·na ka·donganiko, ka·srokaniko, dongtoaniko, nang·na olakkinamani gisikrangko on·china. Ia pilakkon Gitel nang· jako nangkue, nang·ni de·mitelani rasong pangnan tangchinani. Nazareth taba Jisu Kristoni bia. Amen. Gambesa jakpa dongatna. Apsan asong. Isolni kattarangchiko an·ching niatna. Sastro Ephesus odhai 5 pod 19-ko poraiatna. Gitrangko ring·e aro mitele ring·anirangko ring·e aro gisikni gitrangko ring·e saksa sakgipin baksa agangrikbo. An·tangtangni ka·tongko Gitelna ring·bo aro dokbo. Pangnan pilakni gimin an·chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo Pagipa Isolko mitelbo. Apsan dake ia salo, ia antamoba an·ching Isol Jehovako olakkigen. Maina olakkia mitelako man·na kragipa an·chingni Isol Jehova ong·a. An·ching gitrangko ring·e Isolko olakkina gita agana aro saksa sakgipin baksa agangrikbona, ring·achi agangrikbo aro mitelachi pilak salo Isolko mitelbo ine agana. Uandake an·ching ka·tongoni Isolko olakkina gam·gipa musician baksa, aro an·chingni chapa ka·gimin gitrang baksa, aro gitalgipa gitrangko ring·na gita iano agana. And spiritual songs-rangko ring·na gita iano church-o an·chingna agana. Apsan an·chingni gisikni gitrang aro ring·anirangko an·ching ring·e mitelna krachongmota. Isol dal·gipa Isol ong·a, bilakgipa an·chingni Isol ong·a. Amen. Hallelujah. Saobarangde aganjakon. Hallelujah. Jangbatengjok. Aro jangbate Isolna rasongko on·na. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. A·chik sagiparangna Isolo bi·aniko dakangna. Sila Sangma, Maorang ka·tong saengana, ua Sila Sangma ka·tong saenga, una bi·aniko dakgen, aro Sri Samuel Marak, ua cancer saa, uara sakgnina Isolo bi·aniko dakgen, maikai an·sengna gita man·gen, maina Isol Jehovah agana, anga pilak be·enni Isol ong·a, inemina agana, na·simang maikoba bi·ode anga ukon dakgen, ine Isolni kattao agana. Aro ango bebe ra·gipa anga je kamrangko ka·a, uarangko uaba ka·gen, aro una bate dal·arangko ka·gen, inemina Isol agana. Unigimin Isol Jehovah a·gilsako dongmitingo Jisu Kristo sagiparangko an·sengata, aro bebe ra·gipa manderang da·oba Gitel Jisuni bimungo sagiparangko an·sengatgenna. Miksonganide beben an·chingni saarangko ua ra·chakaha ine an·chingna Isaiah 53 pod 4-o an·chingna agana, uni doka man·achin an·ching an·sengatako man·aha ine agana. Uandake ia somoioba je saengachim ua sagipa Sila Sangma aro Samuel Marak, Sila Sangma, Samuel Marak, uamangni saanirangba chu·gimik an·senganiko man·gen. Bilak uni saanirangko an·ching Jisuni bimungo an·ching cancel ka·gen. Apsano an·ching tanggipa Isolni bimungo an·ching chakate sagipa an·sengchina an·ching Jisuni bimungo agangen. Apsano agana. Hai an·ching chakatna, sagipa jedakode an·senganiko man·gen, an·chingni unity ong·e Isolo mol·molani, Isolo bi·aniko Isol knachakgen, aro chu·gimik healing ong·china. Hallelujah, tanggipa Gitel Jisuni bimungo ia an·tamo Gitel Sila Sangmani ka·tong saanirangko Gitel chinga aganenga, an·sengna gita agana, Gitel nang·ni kattao agangimin gita an·sengchina, anga je kamrangko ka·a, ango bebe ra·gipa uarangko ka·gen aro una bate dal·arangko ka·gen ine Gitel nang·ni kattao agana, aro beben an·chingni saarangko ua ra·chakaha ine Gitel nang·ni kattao agana. Apsan dake Gitel Jisuni bimungo Silani ka·tong saanirangko cancel ka·a Jisuni an·chichi, uni sabisirang, uni biatirang Gitel Jisuni bimungna chu·gimik an·sengchina, biatirang re·angchina Jisuni bimungo anga Silani be·en uni biatiko ra·galenga, Gitel Jisuni bimungo anga cancel ka·enga, uni be·eno uni sabisirang dongjachina Jisuni bimungo chu·gimik anga healing-ko declare ka·a, chu·gimik an·senganiko agana. Hallelujah. Jisuni bimungo anga Samuel Marakkoba uni saanirangko, cancer-rangko anga ra·galenga. Jisuni bimungo break ka·enga. Jisuni bimungo ra·galenga. Jisuni bimungo uni cancer saarang Jisuni bimungo chu·gimik an·sengchina. Jedake Konchiritaba rongtalako man·a, apsan dake ua cancer sagipa rongtalako man·china. An·sengako man·china. Jisu bilakgipa, Gitel bilakgipa, na·an an·sengatgipa Isol ong·a, na·an tangchatgipa Isol ong·a, na·an bilakgipa Israelni Isol, Abraham, Isak aro Jakobni Isol, Gitel na·an pilakni kosako Isolrangni Isol, Gitelrangni Gitel ong·a, pilak saarangko Gitel na·an an·sengatgipa, tanggipa Isol Jehovah ong·a. Uni gimin Gitel Jehovah nang·ni jako an·senganiko chu·gimik dona. Jisuni bimungo an·ching bi·aniko dakangkuna, aro Gitel Jisuni bimungo saksa Priska R Marak, Akash Institute-o poraienga, uni poraiani chu·sokgipa ong·china. Apsano joljolbena, tanggipa Gitel Jisuni bimungo Priska R Marakni seng·ani porai skie ra·anio chu·gimik ra·doaniko man·china, Gitel Jisuni bimungo agana. Maikai ua chu·gimik Gitel nang·ni ra·doani aro seng·aniko skie ra·anio chu·sokgipa ong·na man·gen. Chu·sokani Gitel nang·oni ong·a, aro seng·ani Gitel nang· ong·a. Maina Gitel na·an agana, angan a·gilsakni seng·ani agana, ango bebe ra·gipa pilakan seng·ani agana, nang·o bebe ra·e ka·donge bi·chakaniko nanggipa uandake an·senganiko man·an baksa, aro uan chu·sokgipa ong·e Gitel nang·ni ra·doani pilakni gita silroroanikoba Gitel na·an on·china. Maina na·an an·sengatgipa Isol, janggi aro gamni Isol, aro pilakni kosako Jehovah na·an chu·sokatgipa Gitel ong·a. Tanggipa Gitel Jisuni bimungo pilakni gita chu·sokgipa ong·china, ka·tong sagipa an·sengchina, Cancer sagipaoni ba deliverance ong·china Jisuni bimung apsano agana. Amen. Amen. Asongna. Jerangan on·anirangko ra·baengachim, an·ching on·anirangko ra·bagipa dongode, an·ching jaktango ra·na aro volunteer-rang on·aniko gilangna gita man·gen. Jensalo on·anirangko gilengachim ua gilmiting somoio special songs donga. Special songs tarie dongbo. McClarence R Sangma present ka·anggen, uni ja·mano Hilar Isolna ring·mitelaniko ring·mitelanggen. Uamangni ring·mitingo an·ching on·anirangko ra·angskana. Aro on·anirangko an·chingni B.R Marak, Pastor BE pakwatangskagen. Bi·chenggen na·simang on·anirangko jako ra·e dongbo, aro ian Isolna ong·china. Isolna ra·bagimin gamrangko an·ching Isolni jako bi·e pakwatna, an·chingni skorangko an·ching choknokna, an·ching Isolo bi·na. Biljak rasongni Nokgipa salgini Apa Isol Jehova, ia nitobegipa, ka·sinbegipa attamni bakna chinga nang·ko mitela. Gitel, ia nang·ni dingtangmancha patigimin attamni bako, chinga nang·ni sepangona nang·ko olakkina, nang·ko chuatna, nang·ko de·dona gita chinga re·baa. Gitel Isol Jehova chingni pilak olakkianirang, nang·na similgipa cha·chat ong·china, nang·ni jako pakwata, aro unbaksanaba Gitel Isol Jehova, nang·ni patigimin gamsengrangoniko chinga nang·ni mikkangona ra·baaha, jean olakkiani bak ong·a. Gitel, ia chingni pilak on·anirangkoba bang·pajaoba na·a ra·chakpabo, aro uarangko na·a patipabo, aro uarangko na·a chantaitaichina, Gitel Isol Jehova nang·ni jakon pakwata, on·enggipa jakrangna, nokdangrangna, uamangni pilak janggi tangani cholrangna, dedrangrangni poraianina, aro pilakni gitan Gitel Isol Jehova, nang·ni jakko snile, na·a patiskachina, nang·ni jakon pakwate, Nazaretni Jisu Kristoni bimungo, an·ching Isolni dedrang damsan agana. Amen. Sakantinan attamnam. Anga chanchia gimikan kusi ong·tokenga. Aro salona bate da·o attamon mande bang·bataha. Bilongen kusi ong·a. Salo jekai ong·achim una baten mande re·baaha. Ian Isolni rasongna ong·china. Dake angni git ring·na am·enggipa gite ian Manipuri song ong·a, an·tangko on·kange ring·ani git ong·a. Dingtangmancha anga angna somoiko on·gipa chairman-ko dingtangmancha mitela. Aro ia biapona re·bae anga gital gital mikkangrangko nike kusi ong·na gita man·a aro katchana man·a. Ia program-ko anga nikgenma nikjawama ine chanchiachim indiba anga nikna gita man·aha. Aro attamo, aro attamanti, aro pringo, salo dangdike sachi on·gipa sakantikoba mitelna kusi ong·bea. Na·simangni dangdik sachi on·anina mitela, dingtangmancha angni gita mitela. Bijakrang namen dal·e tobeaha. Angade bijak toani giminan okaicha dal·de. Dakeming da·sio haleluya nakbade jakantide dakaijok. Be·en mona man·jaha okai cha·bani gimin. Jeba ong·china ia somoi bako anga je gitkon ring·na gita ra·bachim, ia gitko anga joljol ring·atgen. Ka·saro ning bukuenga sari. Ku·samna na surasi. Nuni madam lerenge. He tumduna leriba Kristian lan misa. Ong·gatuna semsaro ning bukuenga sari. Ku·samna na surasi. Nuni madam lerenge. Haeng, haeng, haina letuklanu. Madam na kanasu nangai bide. Auji madam asi nang aigini. Haeng di amukda abasuya. He tumduna leriba Kristian lan misa. Ong·gatuna semsaro ning bukuenga sari. Ku·samna na surasi. Nuni madam lerenge. Nanggile ja madam sana lupa. Prabhu gisik bada katuklasi. Nanggilo sing pakal boktok tuna. Suhorasi Prabhu latringai. He tumduna leriba Kristian lan misa. Ong·gatuna semsaro ning bukuenga sari. Ku·samna na surasi. Nuni madam lerenge. Simsaro lengbukuenga sari. Ku·samna na surasi. Numi madam lerenge. Isolna rasong ong·china. An·ching jinma an·tangna God is good all the time. Mitela. Hello. Hallelujah. Hai gam·batemo. Hallelujah. Praise the Lord. Jakrangkoba de·atnamo. Praise the Lord. An·chingna Sastro agana Luk odhai 19 pod 40-o. An·chingan introjaode ua rong·brakrangan chrikskagena, a·bokskagena. Unigimin an·chingde Isolnade introna nanga, an·chingde tangabamo, tanggipa manderangde introna. Hai changsate introtna, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hai Isolna gam·bee jakparangkoba dokatnamo. Ia antamni bako anga bangni git a·totko ring·na am·engane. Ia jolo maike aganengen, dingtangmancha angni gipako chingchibakde a·tot ine aganamo. Degimna angaba git a·totko ring·pana gita am·enga. Aro angni gitara Ra·chakbo ripeng Jisuko. Haida, na·simangni knaronggijagipa ong·naba dongane. Nemangba Isolni rasongna angaba ia antamni bako ring·angpana gita sienga. Isolna rasong ong·china. Praise the Lord. Ring·gipa dolrangko angni gita chairman-ni gita anga namen mitelna kusi ong·a. Aro tom·baba sakantiba kusi ong·enggen ine ka·donga. Namen ring·beaha aro namen kusini katta ong·a. Ian Isolni rasongna. Isolni rasongna ring·mitelani gimin, an·chingba support-ko on·na kusi ong·a. Sakantian jakparangko gam·e dokatna. Da·o vote of thanks-na somoiko jakkalgen. Changsata Isolko miteltaia, namgipa attamna somaina, namgipa chol, namgipa ka·singipa attamko on·engani anga skangba Isolko mitela. Aro somainiko ia attamo skangba ong·e re·bagipa, Isolko olakkina re·bagipa ma·gipa pagipa jonganobe sakantiko, Brek Ebechen Minister Palo, Jisu Kristoni bimungo ia biapona rimchaksotaia. Skangbango uiatani saoba chinani galangahana, tango na·simang, jean ian nokgipa ong·achim, angni jakoniko ra·ena gita man·gen. Ia somainiko, an·chingona jekon da·si salo an·chingni skie bagan atengachim, Brother Jimmy, bia sokbaha. Changsatai bikoba anga rimchaksoa, biko aro bini team-ko, aro anga joljol angjong Jimmy-ko stage-o nokamata. Ka·sapae saobarang nang·ko nikaha, saobarang nikkuja. Hai bini re·baemito an·ching jakparangko dokatnamo. Hai dokangkuna sokbakuja. Bini maharide M Momin, Megongari, anga matchokre. Chinga arasa ong·a. Chinga nama on·anirang dongjaoba, bina chinga ka·sae on·soskani dakenga. Isolna rasong ong·chinamo. Tango bini ku·rangrangkode knangai nokne. Joljol mitelani kattarangko agana kusi ong·enga. Ia dakgipa somaina Isolko changsatai mitela, mijatam mikkarang gakbaha, on·tisa gisiko kensik kensik dakachim. Indiba Isol ia attamona kingking namgipa salko somaiko on·ahani anga skanggipa Isolko mitela, Isolni ka·sae donge dilanchi ia program da·alo matchotna gita man·engani anga skanggipa Isolko mitela, anga bebera na·sima sakantian mitelna kusi ong·gen, anga saksan miteljawa ning an·ching Jisuna rasong ine an·ching jakrangko de·aganatna. One, two, three. Jisuna rasong. Na·sima sakantiko mitela, changsatai. Aro joljol anga ta·raken mitelaniko aganangna kusi ong·a. Ara dongani, ma·gipa pagipa, jonggipa nogipa, pilakkon mitelna kusi ong·a. Maina mitelenga ine agangenchimode ia programna uamang gisikni gita, be·enni gita bilongen rake kamko ka·aha. Bisongni kam ka·anirangko na·song nikiode aiao man·gen. Bisong dingtang tang dake neng·nikgipa somaio ia kamko, ia programko chu·sokatna gita dakchakahanina anga angni ka·sara ara dongani ma·gipa pagipa aro jonganani sakantiko mitela, ara dongani Women Society-ko mitela, ara dongani Youth Society-ko mitela. Na·simang ia programna an·tangtangko on·kange ka·jaode chinga ia programko ong·atanio chu·sokna gita man·jawachim, indiba na·simang rakbee kam ka·aha. Chingna namnamgipa cha·anirangko song·e chane on·aha. Mijalba toa, da·sisalba toa, da·oba toa, na·songni song·gipa bijakrang. Nemin ka·sara ma·gipa pagiparangko piltai mitela, na·simang indakgipa nambee song·e chane on·anirangna, gisik nange kam ka·anirangna, anga na·simangko angni ka·tongoni mitela, Brek Ebechen Ministry-ni palo mitela, anga bebere hai an·ching campers-rang ministry-ni jong adanabirang chadengna. Campers-rang aro Brek Ebechen Ministry-ni jong adarang aro noabirang an·ching chadengna. An·ching uamangna agana, na·simangna Isol bang·bee patiskachina ine agana hai. One, two, three. Na·simangna Isol bang·bee patiskachina. Aro joljol hai an·chingna man·gen, an·ching. Joljol jekon chingna tuchakna gita dingtang tang, iano aro donga secondary deficit school dongachim, uarangko chingna school-ni principal, teacher-rang, committee-rang maming neng·nika gri chingna tuna gita on·aha, jakkalna gita on·aha, ine anga na·simangko mitela, aro dingtang tang ino je nokrangko on·ahachim anga ua pilakkon mitela, aro ia ara donga an·chingni Meghalaya-ni outpost-ni in-charge-rang, jawanrang, mo, pilakkon mitela uamang mijatamoni re·bae ia programo pilak nanganirango bisongni gita, police team-ni gita dakchakani nirokanirangko on·enganina anga na·simangko mitela. Aro Shillong team-ko mitela. On behalf of our BSC ministry, I would like to extend my heartfelt to our Shillong teams, Brother Tia, MT, and Brother Makka. Thank you. May your team bless. May your team always be blessed. God bless you. Uamangko mitela, uamangba ia gimikkon ra·bae dakchakaha, sound-rang, light-rang gimik, da·o an·ching nikenggipa gimikko, bisong Shillong team-rang re·baaha, badiaba ramako re·baa bisong kosto ong·aha ine angna brother Makka aganenga. Chinga sakgni gari indita jri iako sikdoaha ine agana. Bisong bilakgipa ong·a mo. Isol uamangna pattichina, indakgipa problem-rang ong·oba, uamang ia program-na neng·nikani gri ia program-o dakchakna gita re·baaha, maina ua bisong bilongen ka·tong gisikoni ia Break Every Chain Ministry-na dakchakaniko on·enga. Unigimin changsatai uamangko mitela, na·simangnaba changsatai Isol bang·bee pattichina ine agana kusi ong·a. Aro ia program-na bi·achi tangka paisachi dakchakatgipa dingtang dingtang chingni uisogijakgipa manderang ia program-na bi·ataha, tangka paisarangko on·ataha. Anga na·simangko mitela, Isol na·simangnaba bang·bee pattichina ine agana kusi ong·a. Aro campers-rang chel·aoni sepangoni re·baaha, Isolni kattarangko skie ra·na, na·simangni re·baanichi program-o chu·sokna gita man·aha, manderang gapaha, na·simang re·bajaode chinga ia stage-rangko indin rikramaiengchim, indiba na·simangba ia somai mitingo porikkarang ong·nasioba Isolni kattana ka·oksie re·bae ia program-o bakko ra·ahanina anga campers-rangko mitela, aro changsatai ia Aradongni youth-rangko mitelna kusi ong·a. Ka·sapae na·simangni cap-rangko jako ra·eming, indake dakatna man·genma? Cap gipok gamgiparang, volunteers-rang, hai uamangnaba jakpa dokatna. Na·simangnaba Isol pattichina, na·simangni poraianio Isolni donge dilani ong·china, na·simangba rakbee kam ka·aha, pilak daknanirango, chingni agananirango na·song maming neng·nikani gri kusi ong·en Isolna ine dangdike on·aha. Unigimin anga na·simangko mitela, aro somainiko worship team-ko mitela, uamang sabarang dingtang dingtang dakgipa gadangrango poraienga. Da·siamang gita ia somaide an·chingde Meghalaya state-ode exam-ni somairang ong·oba uamangba ia Isolna ine an·tangtangko on·kange kamko ka·e ia olakkianio namnamgipa ku·rangrangko jakkale uamangni doka dam·anirangchi Isolna de·mitelani olakkiani gitrangko ring·e an·sao dilaniko dakenga. Anga na·simangko mitela, na·simangni janggi tanganioba Isol bang·bee pattichina ine agana kusi ong·a. Aro changsatai anga ia media team-rangko mitela, da·sio bisong jachaenga. Media team-rang bisong bilongen na·simang niksoenga, WhatsApp-rango dingtang dingtangrango bisongni gisik nange kam ka·anichi, video, photo-rangko ka·anichi na·simang Break Every Chain Ministry mai dakgipa ong·engachim, mai ong·engachim, na·simang nikna gita man·soenga, uisoenga, bisong rake kam ka·enga. Unigimin anga angni jonggiparangko mitela, Isol na·simangna pattichina, da·oba na·song Break Every Chain Ministry channel-o YouTube live on·enga, niksona gita man·gen na·song, YouTube-rangoba nisona gita man·gen. Unigimin mitela, sakantiko mitela, tanggipa Isolko mitela, angjong aro uni team, brother Jimmy team-ko mitelata, tangode dongjawajok mitelgipa. Uamangba chakchike re·baaha chel·aoni, bisong gimikan Resuoni ong·a. Da·ode bia skangde Damring Beach-ni ong·achim, da·ode Riverside, bia unoni ong·achim, indiba Haluwa una chawari re·ange biade Haluwani mande ong·aia. Mo. Unigimin bisongni team-ko mitela, aro sakantiko mitela. Isol sakantina bang·bee pattiskachina. Pilakkon mitela. Pilsatai u·iatna, saoba paisa 120 ia ground-o galanga. Je mandean paisa 120 gala, angni ine u·igipa re·bae ra·aichina, ia BAC-ni committee-o ia tangka 120-ko na·simang ra·aina gita man·gen, mitela. Ia somoio u·iatenggipa vote of thanks-koba mitela, Isolni rasong ong·china, da·o joljol an·ching praise and worship team-ona re·bagen, aro uni ja·mano skigipa somoiko ra·gen. Worship team-ni re·bamitingo an·ching Jisuni bimungo jakpa doke rimchaksona. Da·simangnin, da·sioni na·simangde jakpa dokenga da·ningmo, neng·pilengenok. Dia pilak na·simangni dokanirang indin ong·grimaijawa. Iarang Isolna ong·a, chingna dokenga ong·ja, Isolnasa, chingade uno gadu ma·mange ring·gipasan ong·aia. Indiba na·songni dokanirang chingna ong·ja, indiba Isolkosa jakpadoke mitelenga. Pilak na·simangni dokanirang, pilakan Isolna rasong ong·china. An·ching Isolko olakkikugen aro de·mitelkugen. An·ching 2 Serekani odhai 22-ko nigenchim nikna gita man·gen. Jensalo Jehosaphat rajara bia raja ong·engmitingo bini kosako dingtang dingtang neng·nikanirang sokbachim aro ua mingsa neng·nikanira ia ong·aha. Jehoshaphatni kosako ia bobilrangni chakatani ian Moabni aro Ammonni aro Seirni depanterang bini kosako dakrikna gita re·bangmitingo. Jensalo dakrikna gita Jehoshaphatni kosako chadengna ba Jehoshaphatni songko ba bini sason ka·enggipa a·songko dakrikna ba uno dongenggiparangko nisiate bon·atna gita re·baengmitingo Jehoshaphatara kobolko man·soachim. Bini kosako dakrikgiparang re·baenga. Ba jensalo bina dakrikgiparang re·baenga, Jehosaphat namen kena aro bina namen ka·dongani gri ong·achim. Indiba Jehosaphat bini ka·donganiko, bini kenaniko, bia name chanchienba an·tangni ka·donganiko name dake donahani an·ching ianiko nigenchim nikna gita man·gen. Jehosaphat kengenchim ong·oba, bobilrang bini kosako nisiatna, gimatna re·bagenchim ong·oba, skanggipa Isolko am·chengaha, Isolna chu·chikopaha, Isolna okgumuchakaniko an·tangni sason ka·enggipa songrango aganprakaha, Isolko am·china, Isolchina niatchina, pilak neng·nikanirango, kenanirango Isolko skang done, Isolchiko niatchengahana. Aro gimikan bi·saoni dal·a me·a gimikan Isolni mikkango chadengahana. Aro bisong Isolko olakkia, aro de·mitela, aro Isolko am·tokahana. Aro Isolni gisik bisongna sokbaahana, kenabe, na·simang dakrikani ong·ja, angnisa. Da·alo haida ia biapo donggipa sabarang chanchinaba donga. Angni janggi tanganio neng·nikanirang gapenga. Angni nokdango, ripengrangni gisepo, angni janggi tanganio, ba songsulo dingtang dingtang dakrikaniba donga. Indiba ia pilakan nang·ni dakrikani ong·ja, Isolnisa. Jensalo Jehosaphat ia Isolni gisik bina sokbaengmitingo, Jehosaphatara Isolko de·mitelahana. Aro pilakan Isolko de·mitele dakrikna gita re·anggenchim ong·oba, Isolko de·mitelen namgipa gananirangko gane, Isolko de·mitele bisongara ring·gipa dolrangko mikkang done re·angahana. Jensalo ring·gipa dolrang mikkang done angon, jerangan ia Moab ba Ammon ba Seirni depanterangara an·tangtangan ia Isolna de·mitelanio ia bobilrangara nisigrike an·tangtangan so·ote sitokahana nikatna gita man·gen. Uni gimin angni agananira da·alo an·ching Isolko de·mitelgen. Haida nang·ni neng·nikanirang bang·naba donga. Ia pilak neng·nikanirang Jisu Kristoni bimungo pe·galako man·gen. Amen. Amen. An·ching neng·nikani kosakrango ring·ana. An·ching Isolan rama ong·a. An·chingni ka·dongani ong·a. Uni gimin an·ching jajrengjana an·ching neng·nikanirangoba. Pilak neng·nikani kosako neng·nikanirangko Isol ong·na on·jana. Indiba neng·nikarangni kosako tanggipa Isol, Abraham, Isak aro Jakobni Isolko Isol ong·na gita ong·skachina. Amen. An·ching gape Isol jakpadokna. Hallelujah. Hallelujah. God is good. And all the time. God is good. An·ching Isolan rama ong·a. An·ching Isolko olakkiangkugen. Aro de·mitele ring·angen, na·an rama. Na·an rama, ang re·brangjawa. Na·an bebe. Na·an bebe, ang tol·napako man·jawa. Na·an ang janggi, jringjrotna tanggen. Na·an seng·a. Na·an seng·a, ang dal·a. Watna na·a nang·ni janggiko. Aro nangdapani gri, nangdapani Jisu nang·na gri, Jisu nang·na gri. On·na na·a pilak nanganirangko, on·na na·a angni pilak nanganirangko. An·gimin taijawaha, an·gimin taijawaha. Anga saksa ong·jawaha, nang·an ripeng angni Isol, janggi donggipa. Angni ja·man ja·rikani skang dake. Angni ja·man ja·rikani nikna. Nang·ko man·aha, Jisu angni ka·tongo. Jisu angni ka·tongo. Chu·ong nikata. Chu·ong nikata, na·a nang·ni janggiko. Nangdapani gri. Nangdapani gri. Jisu nang·na gri. On·na na·a angni pilak nanganirangko. An·gimin taijawa, an·gimin taijawaha. Anga saksa ong·jawaha. Nang·an ripeng angni Isol, janggi donggipa. An·tangko kame nang·ko man·aha. Nang·ko man·a, Jisu angni ka·tongo. Jisu angni ka·tongo. Chu·ong nikata na·a nang· janggiko. Chu·ong nikata na·a nang·ni janggiko. Nangdapani gri. Nangdapani Jisu nang·na gri. Jisu nang·na gri. On·na na·a pilak nanganirangko. On·na na·a angni pilak nanganirangko. An·gimin taijawaha. An·gimin taijawaha. Anga saksa ong·jawaha. Nang·an ripeng angni Isol, janggi donggipa. Haleluya! Gam·e Isol jakpana, hai sepao doenggipa ong·a, Jisu nang·na ka·sara, ineming salam ka·e agantaina. An·ching nangkuna sa donga. Sa donga, Jisu gita bilakbatgipa, de·doako, chu·atako man·na kragipa. Sa donga, sa donga, Jisu gita bilakbatgipa, de·doako, chu·atako man·na kragipa dongja, dongja darangsan. Jisu gita nambatsranggipa. Dongja, dongja darang salgi a·sako. Jisu gita, Jisu gita nambatsranggipa. Jisu nama. Oh, oh, oh. Jisu nama. Oh, oh, oh. Uasan ra·a. One, two, three. An·ching Isolna chuate aganangkugen. Jisu nang·ko chuata, an·ching iako ring·atkuna. Jemangan chadamberang mol·molna gita ska, chadameni somaion Isolna de·mitelgiparang ong·bo, jedake Jehosabatba neng·nikani somairango Isolna de·mitelaha. Neng·nikanirang donggenchimoba Isolna de·mitelna gita gualnabe. Jensalo Isolna ka·sroke de·mitela, Isol ua pilak neng·nikanikoba nang·na dakgrikna gita dakchakgen. Unigimin an·ching Isolna de·mitelangkugen, Isolna ring·angkuna. An·ching Isol gita dongja, uni gimin an·ching ring·angkugen dongjadarang pilakba gita. Dongjadarang pilakba gita. Dongjadarang pilakba gita. We dongja. Dongjadarang pilakba gita. Dongjadarang pilakba gita. Hallelujah. Hallelujah. Isol, Hosana Rajana. Gitel Rajana. An·ching sako chatangpile agankuina. Maina Isol namen dal·gipa ong·a. Namen dal·gipa ong·a. Sijakgiparangko apsan watkuina. Hallelujah. Hallelujah. Isol, Hosana Rajana. Rajana. Hallelujah. Hallelujah. Isol, Hosana Rajana. Rajana. Dongjadarang. Dongjadarang nang·gita. Darang nang·gita. Darang nang·gita. Isol dongjadarang nang·gita. Darang nang·gita. Darang nang·gita. Isol. Hallelujah. Hallelujah. Isol, Hosana Rajana. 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 Hallelujah. Hallelujah. Isol, Hosana Rajana. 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 Dongjadarang nang·gita. Darang nang·gita. Darang nang·gita. Isol. Ka·sajakrangko aganatna man·enba dongjadarang. Dongjadarang nang·gita. Darang nang·gita. Darang nang·gita. Isol. Dongjadarang nang·gita. Darang nang·gita. Darang nang·gita. Isol. Name Isolni rasongna jakpako dongatna. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Chinga olakkiangkugen. Isolko mande ra·a, baksa ching ia biapo chuate Isolko mande ra·e, Isolko olakkiangkuna. Gitel na·a mitela on·krawa. Na·an chuataniko man·krawa Isol. Na·an rongtalgipa, bilakgipa Gitel. Na·an chingni bilgrianiko nikna skijagipa. Chingni Gitel. Ning·aosa knae donganiko nikna skijagipa. Ching Isolko mande ra·na. Gitel chinga an·tangtangko on·na. An·ching pilakan Isolko mande ra·e olak. Jisu nang·ko olak. Angni ka·tong rangkrekbeahaoba, tangchapilna ka·donga grioba, sensoenga ka·dong ku·e nang·na. Knachakataibo angni bi·anina. Angni ka·tong rangkrekbea. Angni ka·tong rangkrekbeahaoba, tangchapilna ka·donga grio. Tangchapilna ka·donga grioba, sengsoenga ka·dong ku·e. Sengsoenga ka·dong ku·e nang·na. Knachakataibo angni bi·ani. Knachakataibo angni bi·anina. Na gapatbo angko. Gapatbo angko. Nang·gisikchi angko namen randenggipa angni ka·tongko. Na gapatbo angko. Gapatbo angko. Nang· kattachi, nang· kattachi angko okkrie anga nang·na seng·engo. Na gapatbo, gapatbo angko. Nang·gisikchi, nang·gisikchi angko namen randenggipa angni ka·tongko. Na gapatbo, gapatbo angko. Nang· kattachi angko okkrie anga nang·na seng·engo. Ring·atna angni ka·tong. Angni ka·tong rangkrekbeahaoba. Tangchapilna ka·donga grioba. Tangchapilna ka·donga grioba. Sengsoenga ka·dongkue nang·na. Sengsoenga ka·dongkue nang·na. Knachakbo. Knachakataibo angni bi·ani. Gapatbo angko. Gapatbo angko. Nang·gisikchi angko namen randenggipa angni ka·tongko. Gapatbo, gapatbo angko. Nang· kattachi angko okkrie anga nang·na seng·engo. Gapatbo angko, gapatbo angko. Nang·gisikchi angko namen randenggipa angni ka·tongko. Nang· gapatbo, gapatbo angko. Nang· kattachi, nang· kattachi angko okkrie anga nang·na seng·engo. Nang· gapatbo, gapatbo angko. Nang·gisikchi angko namen randenggipa angni ka·tongo. Gapatbo angko. Nang· kattachi angko okkrie anga nang·na seng·engo. Gapatbo Gitel na·a. Gapatbo angko Gitel na·a. Nang·gisikchi angko namen randenggipa angni ka·tongo. Nang· mol·mola. Gapatbo angko Jisu. Nang· kattachi angko okkrie anga nang·na seng·engo. Sogo manderangkuna. Oe Gitel, chingni ka·tong namen rangkrekbea. Basakoba Gitel, chingni ka·tongrang indakpile ra·na Gitel. Chinga Gitel nang·o tangchapilna sika. Indiba ia ra·naanio Apa, nang·ni gisikni rudabataniko nanga. Gitalbataniko nanga. Nang· kattachi gapataniko nanga. Nang· kattachi angko okkrie anga nang·na seng·engo. An·gimikan soko mande wae ring·atna. Angni ka·tong rangkrekbeahaoba. Tangchapilna ka·donga. Tangchapilna ka·donga grioba. Agana Apana sengsoenga nang·o. Sengsoenga ka·dongkue nang·na. Knachakataibo. Knachakataibo angni bi·anina. Gapatbo angko. Gapatbo angko. Nang·gisikchi angko namen randenggipa angni ka·tongko. Gapatbo. Nokgipako angko nangkatachi angko okkrie anga nang·na seng·engo. Okkrie anga nang·na seng·engo. Isol Jehova, dingtangmancha somaina ia biapna nang·ko mitela. Na·a ching baksa ong·enga, aro ia biapo na·a ong·angkubo, aro pilak nang·ni kattarangko knaanio, aro nang·ni kattarangko skie ra·anio na·a ching baksa ong·angkuchina. Chinga an·tangtangko ia biapko pilakko Gitel Isol, nang·ni jakon pakwate olakkianirangko nang·ni ganchion ra·ange, chingna ka·sae sichakgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo mitela baksa bi·agana. Amen. Kame Isolna jakko dokatna. Asongna, aro jerangan field-o ong·engachim na·simangba asongna gita man·gen, biaprangko tarimingde mo. Piltai sakantiko Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa, aro sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china, anga Gitel Jisu Kristoni bimungo sakantina patianiko agana gita ska. Da·al attaman bon·kamgipa attam ong·enga. Aro anga bebera·a, Isol da·alo an·tangni kattarangchi na·simangko okamnasienga. Unigimin dikdiksa an·chingni ka·tongrangko on·a, an·chingni gisikrangko an·ching on·a, jedakode Isolni kattarang nang·o napena gita man·gen. Nang·ni ka·tongko doktikna gita man·gen. Unigimin sakantian ka·tongrangko tarina, jedakode Isol an·chingna uni kattarangchi agangen. Anga ministry-ni pilak member-rangko anga sakantikon ready ong·e dongchina gita agana, aro sambaona re·bae donggenchim ong·ode mitelbegen. Na·simang nikna sikenggen. Mai dakgiparang man·cha, ia Break Every Chain Ministry-o dangdikenga. Dingtang dingtang manderangko na·simang nikna sikchongmotenggen ine anga bebera·a. Unigimin anga da·alo Break Every Chain Ministry-ni member-rangko ba chingming baksa ong·e kamko ka·enggiparangko na·simangna mesokatna gita sikenga. Chingming baksade dal·dalgipa agangenchim ong·ode, uarang ong·aija, indiba chingming baksade bang·batede young age-ni dambe manderang, chadamberang chingming baksa bang·bata. Unigimin anga joljol, anga ia dilgipa gimikko okamatgen, ta·rake na·simang stage-ona re·bagenchim ong·ode mitelbegen. Chingni ia ministry-ni director-de anga an·tangan ong·enga. Anga an·tangan ong·enga. Indiba chingni coordinator ba ia ministry-ni coordinator-ara Mr. Mikatelo Momin. Ta·rake re·bagenchim ong·ode mitelbegen. Hai bina an·ching jakko dokatna. Aro hall in-charge, gimikko nigrike pilak kamrango jakko on·pae, hall in-charge-ni kamko ka·enggipara Mr. Ryan Marak. An·ching jakko dokatna. Ia Mikatelora Baptist Church-oni ong·a, Rongjengoni. Indiba ia Ryan-ara ong·aha bini church-de UCA-ni ong·a, bia Turani ong·a. Uandake anga in-charge-rangko anga joljol mesokatna. Prayer warriors-rang, salanti ia program-na bi·giparang, aro program-ni somoio bi·giparang, in-charge-rang, Bonjon Marak, hai binaba jakpa dokatna. Biade Jengjal Wa·gechiringoni ong·a, bia BRC, Baptist Revival Church-oni ong·a. Uandake Nosme Marak, na·aba stage-ona re·bagenchim ong·ode biaba prayer team-ni member ong·a, bia Turani ong·a, hai binaba jakpa dokatna mo. Hai ta·rak ta·rak re·bana, bia UCA Church-ni ong·a. Dimchang Marak, bia UCA Church-ni ong·a, bia Emangreoni ong·skaa. Hai binaba jakpa dokatna. Uandake iano Salchu Marak, bia re·bagenchim ong·ode mitelbegen, biara Bajengdoba, indiba bini church ia Assam ong·a, bia Baptist Church-oni ong·a. Hai an·ching binaba jakpa dokatna. Unigimin Matthew Sangma. Matthew Sangma. Bini church-ara Cholgugamase. Cholguga mondolini ong·skaa. Hai binaba jakpa dokatna. Unigimin iano dongskaa Chiana Momin. Hai re·bagenchim ong·ode mitelbegen ia prayer team-ni biara Baptist Church-oni, Tekachang Baptist Church-oni ong·skaa. Valentina Marak, bia ia jean Doranggre Sepangni ong·a, biara CUGC Church-ni ong·skaa. Aro ino, hai jakpa dokatna mo. Aro chingni Mongmasiramni Baptist Church-ni Mongmasiramni Women Prayer Team-rang donga. Bisongba chingni prayer warrior ong·a, da·sio angni aimangming re·bagipa me·chikma dol gimikan bisong ia BEC ministry-na bi·rongenga. Sonimala tamchanganti bisong bi·ronga, da·sio anga introduction ka·na gita gualaham. Finance in charge-rang ta·rake bana Augusto Moming, bia Kharkutta Baptist Revival Church-ni ong·a, Marsen Sangma, bia Baptist Church-ni, Chinaramgre Baptist Church-ni ong·skaa, Chegen Sangma ia na·simangni Kamruponi ong·a, bia Baptist Church-ni ong·a, habinaba jakpadokana, Kelian Momin, biara ong·aha, bini church-ni ong·aha, Masi Mandalay. Aro apsan dake ino anga pandal in charge-rang ianoba Ryan, Mekatelo iarang ong·aia joljol. Worship team in charge-rang hai Salniang Sangma, Niksrang, Salniang Sangma bia Baptist Church-ni Mongmasiramoni ong·a, Niksrang Sangma bia UCA Church-ni Damasoni ong·a, Pangchak Momin bia CLJC-ni ong·a, bia Damasoni ong·a, Salchuang Sangma ian dada Silsengni depante ong·a, hai sesona gadobanamo. Hai bisonaba jakpadokana. Aro Sarnika, biara, bini church-ara Sarnikara CCA-ni ong·skaa, Sarnikade. Hai binaba jakpadokatna. Apsan dake joljol anga aganangna gita skenga. Uandake chingni boys room, uandake tuatani accommodation-ko in charge-rangko ra·gipa Barnabas Sangma, biade Kokrajaloni ong·a, Kokrajal ge·sa, Borbakani ong·skaa, bia Baptist Church-oni ong·a. Uandake Salchang Sangma, biaba Rajapal area-ni, bia Baptist Church-oni ong·a. Uandake Ringcheng Sangma, bia re·baja da·ode, biara Tikrikilla area-ni Baptist Church-oni ong·a. Agamo Marak biaba re·baja, Agamora mai church-ni simsi? O, Edenbari Baptist Church-ni ong·a Agamode ne. Uandake joljol anga girls, Chigisa Sangma bia Moamari Baptist Church-ni ong·skaa. Hai binaba jakpadokana. Priangchi Momin. Priangchi bajama? Iba biara mai church? Dama CLJC-ni ong·amo. Anumia Marak bia Rajapaloni ong·a. Binaba jakpadokatna. Aro joljol anga okamna gita nange kitchen in charge-rangde uan joljol ong·angaia. Uandake registration-o donggipa Chekam Sangma, Chekam Sangma re·bagenchim mitelbegen. Biara New Turadi, sorry, Cha·singrioni ong·a. Bini church-ara ong·a New Testament Church. New Testament Church-oni ong·a. Aro Salchu R Marak biade re·baja. Aro uandake ino an·chingni maibao, project-o ia display ka·enggipa chingni jonggipa Abrian Sangma, biade Kharkutta, Bakmara Baptist Church-oni ong·a, nikatna gita man·gen, jean iako display ka·engachim. Mai jakpadokatnamo binaba. Uandake registration-o donggiparangkoba joljol okamna skenga, Walchira Sangma, na·ba ino re·bagenchimo nikna gita man·gen, biara Dadeng Area Baptist Church-oni ong·skaa. Projector an·ching nikenga, inon Abrian i·baha. Uandake an·chingna live telecast-ko on·enggipa Chugam aro Joel i·bagenchim ine mitelbegen. Chugam aro mai church-ni? AG Church-ni ong·a, Chugamde, aro uandake Joelara New Testament Church-oni ong·a. Aro uandake joljol an·ching baksa donggipa, an·chingni jonggipa jean gimik dakanio kamko apsan ong·e ka·enga. Anga Sengrakkoba okamatna gita sika, na·ba station i·bagenchim ine mitelbegen, bia da·o Theology College-o poraienga. Unake chingaino, o, Sandijun, na·a i·bagenchim ine mitelbegen mo. Iarangan chingni dingtang mancha, oh, sorry. Aro Sengtrai i·bagenchim ine mitelbegen, biaba worship team-ni ong·a, Sengtrai station i·bana. Aro jong Bilchat i·bagenchim ine mitelbegen, biade Rehob Church-ni ong·a, Sengtrara UC-ni ong·a, aro Rachaba i·bagenchim ine mitelbegen, biaba UCA Church-ni ong·a. Aro Kilseng i·bagenchim ine mitelbegen, Kilsengara Baptist Revival Church-ni ong·skaa. Hai jakpadokatnamo. Oh, Chiangku, hai jong Chiangku i·bagenchim ine mitelbegen, biaba Bakmara Baptist Church-ni ong·skaa. Hai jakpadokatnamo. Oh, Brother Simseng, hai babo, angni adagipa Simseng, bia Rongjengoni ong·skaa, biko guala, biaba Baptist Church-ni ong·amo, church-de. Hai jakpadokatnamo, mitelbea. Ianode gimikan ino me·apade sakgittamsan mo. Da·ode me·apa sakgittamsan, dada Mikatelo, Gumerayan, aro chu ada Bonjon mo. Indiba kari bilside angaba ong·nasenga mo. Kari bilsionide angaba bisong baksa bak man·gen. Uni ja·mano ia gimikan bisongni poraienggipa gadangon ong·enga. Aro dingtang dingtang church-oni ong·a, aro namen Isolna ka·oksigiparang ong·a. Unigimin iano chinga dingtang dingtang church-oni ong·a, na·simangna parake aganna gita sika, chingade gilja rikna re·baja, ma·mal bikotna re·baja, mo. Indiba chingade janggirangko kolamna re·baa. Chingna kolamna gita biapko on·ode, chinga kolamna re·baaigen, ne? Kolame donangaigen. Chingni ong·jawa, na·songnin ong·gen ia kolame donanggiparangba, ne? Ma·sisetna nangjawa. Unigimin chinga dingtang dingtang church-oni ong·a, aro jong to·srangko gualaha, bia media-ni ong·a. Hai media-rangko okamna gualenga, haiba chingna. Media-ni to·srang, biara banonichim? Chasingre Baptist Church-ni ong·a. Media-ni aro Willie. Hai Willie station re·babo. Biade Chasingre Turani ong·a. Bia Baptist Church-ni aro Willie. Willie Jongske. Bachichim? Willie Jongske biade Bornihat-ni ong·ska. Bachiba re·anga mo. Iarangan chingni, oh, sorry, ian media. Chingni media-ni manderang ong·a. Amran. Amran re·bagenchimode mitelbegen gualenga. Iaban media-rangkode gualjok. Amran. Aro Cancel, Edenbarini, Edenbari Baptist Church-ni Cancel, mo, media-rangkode angade gualjok mo. Iarangan chingni media-rang ong·a, na·songni video, photo niksoanirangde, ia manderangni dingchike kam ka·ani gimin ong·a. Unigimin iano donggipa bang·bata chadamberangan poraitokenga, saoba engineering dakgiparang donga, saobarang graduate ong·eming, BD-na re·angnasigiparangba dongaha, kari bilsiode BD-na re·angnasenga, aro dingtang dingtang dake kamo sacrifice ka·gipa chadambe dolrang ong·a. Unigimin chinga chadamberang, chadamberangna ka·saa, aro chadamberangna A·chik a·songo kamko ka·angkugen. Hai Isolni rasongna gam·e jakpa dokatna re·angna gita man·gen. Mo. Unigimin iarangsan chonchonna, indiba gisikko namen man·e cha·giparang ong·a, iarangko anga mitelna gita sika, ne. Unigimin chonchonbea. Unigimin saobarang, chingming baksa kamko ka·pana sika ong·ode, chingaba bakko ra·pana sika, bi·achi, kamchi ingenchim ong·ode, chinga gimikkon welcome, ne. Chingade gimikkon welcome. Unigimin sakantinan Isol patichina. Chonchonna, indiba Isol ia manderangko jakkalenga. Jeba ong·jamaina, ia somoio sakantiko mitelna gita sika, aro gisik ka·tong gimikchi ara donggao donggipa angni ma·giparangko, angni pagiparangko, aro chadamberangko anga gisik ka·tong gimikchi mitela. Na·simangni dingchikbee chingna ia program-ko ong·atanio bilchi jakchi aro pilak kamrangchi na·simang dakchakbeaha. Anga namen mitela, na·simangna bang·e Isol patichina, ia angni bi·ani aro Isolni sikani. Anga mingsako agana gita sikane, anga iako tol·e aro banae aganangjawa. Angni ka·tongko anga Isolna mitelna gita sika. Angni ka·tongo chadamberangna ka·sana gita, chadamberangna simsakna gita Isol angko okamaha ine anga bebe ra·a. Aro ia okamanion anga dangdike on·enga. Chadamberangna agana gita sika, anga na·simangna ka·saa. Na·simangni janggirangna Isol angko ka·sachina gita skiaha. Beben manderang angkoba ma·siseta. Manderang angkoba uiseta. Basakoba be·en aro an·chi dongengani gimin angaba duk ong·a. Basakobade grapa. Basakobade gisiktango dingtang dingtang chanchianirang donga. Anga a·bao dangdike on·aniko, ministry-o dangdike on·aniko, dongtingaigenokma inerang chanchi man·a basakobade be·enni gita. Indiba Isol angko jena okamaha, anga unon dangdike on·na skua. Na·simangna kakketko agana gita sika, Isol angna chadambe skarangna ka·sana gita angko skiaha, aro da·aloba anga ka·saa aro ka·saangkugen. A·gilsak jebanchina angko business ka·gipani baganchina, mamung ong·ja, anga kusi ong·aia. Angko chidakgipa gadangoba aganchina, anga mamung ong·ja, anga kusi ong·a, katchaa. Anga chadambe skarangna ka·anggen aro ka·angkugen. Unigimin na·simangni bi·anirangko angna nanga. Na·simang pangnan angna bi·bo. Jedakode angni kam ka·anirango Isolni a·bao dangdike on·anio anga chu·sokrange dangdikna gita man·gen. Dangdikna gita man·gen. Unigimin mamung ong·ja, salsao Isol angni gimin ma·sisetenggiparangna Isol uianiko on·gen. Mamung ong·ja, anga darangba bobil ong·jani, Social media angni gimin seng·a, bobil ong·ja, darangba angnide bobil dongja. Angni gimin ong·gijanirangko aganenga, mamung ong·ja. Jisuni ka·saanian chu·onga. Uni gimin na·simangnaba anga ka·saa. Ne? Ka·saa. Aro na·simangna bang·e Isol patichina. Aro na·simangna uianirangko, na·simangna ma·sianirangko Isol on·china. Ia somoio an·ching Isolni kattaona re·bagen. Aro Isolni kattako an·ching chanchirimgen. An·ching Isolni kattako poraiatchengna gita nangnikenga. Aro an·ching Isolo bi·eba ra·gen. An·ching Johan odhai 4 pod 13 aro 14-ko an·ching niatna. Johan odhai 4 pod 13 aro 14-ko poraiatna. Jisu aganchake una aganaha. Ia chiko ringgipa sakanti ringna siktaigen. Indiba angni on·a chiko ringgipa jringjrotnan ringna sikjawa. Indiba je chiko anga una on·gen, ua uni ning·o jringjrotni janggiona nae chimik dilsa ong·gen. Hai, amen ine aganatna. Isolo bi·na hai. Gitel Isol Jehoba, ia somoina ia biapna nang·ko mitela, nang·ni kattarangko knagen aro skie ra·gen, na·a ching baksa ong·china. Anga an·tangko ia biapko pilakko Gitel Jisu nang·ni jako mikbate mitele bi·a agana. Amen. Iano an·ching agananiko nikna gita man·enga, Jisu agana. Anga nang·na chiko on·gen aro ia chiko ringgipa maming saloba ringna siktaijawaha. Je chiko na·a ringachim na·a ringna siktaijawaha. Indiba ia chiko ringgipa jringjrotnan ong·gen. Aro jringjrotni janggiona nae chimik dilsa gita jokanggena. Je chimikko, je chi janggiko na·a Jisuniko ringgen. Ia ringaniara jringjrota ong·e, nang·ni janggiona napange, ua pilakode chimik dilsa gita, chibima gita jokanggena. Pilak biaprangonan jokanggena. An·ching ia golpoko niatgenchim ong·ode, ia Samaria me·chikni gimin ong·a. Ia Samaria me·chikara saljatchio chi ko·na gita re·baaha ine nikatna gita man·a. Maini gimin ia Samaria me·chikara saljatchio chi ko·na gita re·baaha? Maina pringni somoio, maina attamni somoio chi ko·na gita re·bajaha? Maina saljatchiode darangba dongja, iako Samaria me·chik uiachim. Mainasa ia Samaria me·chikara saljatchio re·baa ine agangenchim ong·ode, Samaria me·chikara an·tangni janggi tanganina kratcha·enga. An·tangni janggi tanganina mikratenga ine nikatna gita man·gen, chanchiatna gita man·gen. Uni giminsa mande donggijako ua niemingde chi ko·na gita re·baaha. Indide ia Samaria me·chikara sawasa agangenchim ong·ode, Samaria me·chikara segipa baditaba sak donggipa ong·a. Jeni segipa baksaba, jeni segipa baksaba, jani segipa baksaba ua turimgipa ong·a. Uni gimin manderangna kratcha·an baksana ua saljatchio mandeni donggijani somoiosa chiko ko·na gita re·baaha. Indakmitingo Jisuni sninggiparang cha·aniko brena gita uandake paldinggipa biapon re·angaha. Aro Jisu ua Jakobni chakol sepango asongsoengachim. Indake asongsoengmitingon da·ode an·ching nikatna gita man·a. Ia me·chikara chi ko·na gita re·baaha. Aro Jisu ia me·chikna aganaha, angna chi ringna on·bo. Unon anga nang·na chi janggiko on·skagen. Jisu aganchake una aganaha, Isolni on·ara maina ong·a, ango ringna on·bo ine bi·gipa sawa uko uiode, indine na·a uko bi·genchim, aro ua nang·na chi janggiko on·genchim. Da·ode Jisuni agangipa katta iara aganenga, angna chiko ringna on·bo ine Samaria me·chikko chiko ringna bi·on. Da·ode ia me·chikara agana a·bachengaha. Na·ara sawa? Na·ara Jihudi mande, anga Samaria, maina Jihudirang baksa Samariarang cha·brinjachim, dongbrinjachim. Maidakesa ia Samaria me·chikara Jisuko Jihudi ine ma·siahana? Uni gandingo, Jisuni gandingo, Jisuni ganding chindingo ma·sina gita man·aha ine nikatna gita man·gen. Aro me·chik aganaha, na·a maikai Samaria me·chikba Samariarangoniko na·a chiko ringna bi·a, na·a iade dakmalgijani, ong·namgijani ong·a. Maina Samaria aro Jihudirangde dongbrinja ine aganaha. Ba Jisu ia somoi bina aganengachim, na·a uia ong·ode, na·a angna chiko ringna on·genchim. Aro agana, na·a ia chi janggiko on·na am·enga, baosa. Angade nang·na ringna on·gen, me·chik agangipa katta gita, Samariani agana gita. Indiba nang·o ko·akanin dongja. Ko·akanin dongja. Ko·akanin dongja. Na·a Jakobna bate dal·batama? Skanggipao biara Jisuko Jakobna bate dal·bata ine sing·aha. Na·ara Jakobna bate dal·batama? Maina Jakobde chingna aro chingni manderangna aro jilanirangna ringchina gita chiakolko on·aha. Unigimin na·a Jakobna bate dal·batama? Unon Jisu aganangkuaha. Chi janggiko on·anigimin aganagaha. Aro aganagani ja·mano, dikdiksani ja·mano me·chik biko aganabachengaha. Atcha, indide na·ara katchinikgipasama? Agana gita a·bachengaha. Na·ara katchinikgipasama? Jen somoi bini segipa sakdok ba segipa sakbonga, ba uni je segiparang gnangchim, uko agana a·bachengahon, ia me·chikara uko uina gita a·bachengaha. Nang·o segipa sakbongajok, aro da·o dongenggipaba nang·ni segipa ong·ja, ine Jisu agana a·bachengon, na·ara katchinikgipama? Na·a propetma? Ine biko agana a·bachengaha. Aro aganagani ja·mano, aganani ja·mano gittamgipao Jisu ia jokatani kattako, olakkiani kattako aganani ja·mano bon·chotgipaode Jisukora, na·ara Messiama? Chinga Messiani giminde knana man·aha, Messiani giminde uiaha, jeko jokatgipa ong·a. Ue ua angan, ine Jisu aganchakaha. Poraiatna, me·chik una agana, anga uia, Messiah jeko Kristo minga, re·baenga, re·baon ua chingna pilakkon agane on·gen. Jisu una agana, nang· baksa agangipa anga, angan ua, ine agana. Unigimin ia kattaniko, ia golponiko kan·dikesa anga ia somoio aganatna gita nangnikenga. Ia somoio Jisuni ia me·chikna, ia Samaria me·chikna agananiara ia chi janggini gimin aganengachim. Na·a ia chi janggiko changsa ringaode na·a ringtaina sikjawa ine aganenga. Ia chi janggiara Kristo Jisuan ong·achim. An·tangni giminan Jisu Kristoara aganengachim. Maina jen somoio Jisu Kristoko jeona kingking man·kujachim, jeona kingking Jisu Kristoko grongkujachim, uanona kingking ia a·gilsaknirangara nang·ko chu·ong nikatjawa. Unigimin Jisuara ia chiko ringode ringtaina siktaiaigen aganenga. Miksonganide a·gilsaknirangara an·chingko chu·ong nikatjawa. A·gilsaknirangara nang·ko chu·ong nikatjawa. Je dakgipa gadango na·a janggi tangnaba gnang. Je dakgipa obostao na·a ong·naba gnang. A·gilsakni namgijagipa ringanichi na·a janggi tangnaba gnang. Indiba ia nang·ko chu·ong nikatjawa. Pekanichi na·a an·tangko jakkalnaba gnang. Indiba ia nang·ko chu·ong nikatjawa. Til·ek an·chanichi na·a a·gilsako janggi tangnaba gnang. Indiba ia nang·ko chu·ong nikatjawa. Bang·a tangka paisachi, gamjinrangko chimongachi, iaba nang·ko chu·ong nikatjawa. Jisuara aganenga, ia chiko ringode ringtaina sikgen. Miksonganide a·gilsaknirang nang·ko aro angko chu·ong nikatjawa. Jeona kingking na·a Jisu Kristoko man·kujachim, jeona kingking na·a Jisu Kristoko grongkujachim, nang·ko chu·ong nikani dongjawa. Unigimin janggi tanganio nang·ko chu·ong nikatgipara Jisu Kristoan ong·a. Jisuko Jisu inesan uainabe, indiba Jisuko jokatgipa ine na·a ra·chakna gita nanggen. Na·a ra·chakna gita nanggen. Ripengrang, da·alo bang·a manderang ia a·gilsako an·tangtangko chu·ong nikatna gita joton ka·enga. Mitamrang bang·a gamjinrangko chimonge, mitamrang bang·a be·enni sikanirangko chu·sokate, mitamrang namgijagipa pekani, ringani, cha·anirangko cha·e, an·tangtangko chu·ong nikatna joton ka·a. Indiba iarangara nang·ni janggiko maming saloba chu·ong nikatjawa. Iarangara salsao nang·na gimaanikosa ra·bagen. Uni gimin Jisuara ino aganenga, iara jringtaina sikaigen. Indiba ia Jisu Kristo an·tangni gimin aganenga. Angko man·ode na·simang chu·ong nikatako man·gen. Angaba je somoio anga angni janggi tangani jeona kingking Jisu Kristoko grongkujachim, angni kamrango anga chu·ong nikja. Pilak kamrangko dakna sikani gisepo dakdaprorona sika. Indiba jen somoio Kristoko man·aha, angni janggi tanganio je gadango anga ong·a, inon anga chu·ong nikna aro kusi ong·na gita man·aha. Uni gimin, nang·ni janggiko chu·ong nikatgipara Jisu Kristoan ong·a. An·ching nigenchimode Mark odhai 10, pod 17-oni 22-ko nigenchimode nikna gita man·gen. Manichakgipa saksa Jisuona re·baaha. Manichakgipa saksa Jisuona re·baaha. Aro Jisu sing·aha, janggi jokatako man·na, ba jokataniko man·nara anga maiko dakbo? Namen namjok. Bia namgipa mandeon re·baaha. Jisuonan re·baa ia sing·aniko sing·a, namen rasong gnanggipa ong·achim ia manichakgipade. Bia right person-kon grongjok bini janggi tanganio. Aro ua sing·aha, janggi jokataniko man·nara angara maiko dakbo? Sing·on Jisu aganchakaha, nang·ni ma·ako aro paako mamde ra·bo. Nang·ni songsulna an·tangna gita ka·sabo. Aro nang·ni gipin isolrang dongjachina. Ia pilak manianirangko aganani ja·mano ia manichakgipa aganaha, anga iako chonaoni daka, anga angni ma·ako aro angni paako anga mania. Namgipa sing·anikon ua sing·aha, janggi jokataniko man·nara anga maiko dakbo? Da·alo bang·a manderang sing·enga, anga jokataniko man·nara maiko dakbo? Da·sio program ong·na mangmang saksa me·apa call ka·atengachim. Bia ka·kujana. Angaba nang·chi gisik pil·gen ine agana. Bina aganatenga, angchi Jisuchisa gisik pil·bo na·a. Anga nang·na Isolo bi·gen ine aganatenga. Anga program a·bachengenga, tango anga Isolo bi·gen ine aganata. Jokataniko man·nara anga maiko dakbo? Ia manichakgipaba, inditan manichaoba, biaba jokatani gimin jajakuenga. Da·alo bang·a an·ching Kristian nokdango atchia, indiba anga jokatako man·ama man·kuja, iako chanchina ja·man chaktaia. Na·a jokatako man·ama? Na·a jokatako man·ama? Na·a jokatako man·ama ine sing·genchim ong·ode, haidasai ine agangen. Kristian nokdango atchianiara rasong gnangaha, jokataniko uiani, jokataniko ma·siani. Indiba Kristian nokdango atchie, da·alona kingkingba jokataniko na·a uikuja ong·ode, nang·ni Kristian nokdango atchiani value dongjaha. Nang·ni Kristian nokdango atchiani gamchatgijagipa ga·akaijok. Uni gimin saksa Kristian ong·e jokataniko srange ma·sina gita nanga. Uni ja·mano ua sing·ani ja·mano aganaha, iako dakbo, iako dakbo, anga chononin daka, angni ma·ako mania, angni paako mania, anga til·ekja, an·chaja, aro namgijako dakja. Achandide, nang·o je gnang, gimikko palbo. Palna agana. Nang·o je gnang, ia pilak kamrangko paleming ang baksa ja·man ja·man re·babo. Paleming, gamrangko pale, pilak kangalrangna sualbo. Uni ja·mano ang ja·man ja·man re·bo. Manichakgipara gamrangko pale, Jisuni ja·man ja·man re·angaha. Ong·ja. Manichakgipa mande Jisuni ja·man ja·man re·angjaha, gamrangko pale kangalrangna sualbo ine aganon, manichakgipara ku·bo soso dake, duk ong·e, janggilate re·angaha, aro ua manichakgipani gimin Sastro janapa dongtaijaha. Sastro janapa dongtaijaha. Nibo, a·gilsaknirangko watpakna sikja. A·gilsaknirangko watna sikgija. A·gilsaknirang baksan gipake, a·gilsaknirang baksan re·chape, janggi tangna gita sika. Jen somoi Jisu agana, a·gilsaknirangko watchina gita, gamrangko palchina gita, unon binade rakaha. Da·aloba bang·a manderang jokataniko man·nade sikenga. Maiko dako jokataniko man·gen? Maidake dako jokataniko man·gen? Sikenga. Indiba a·gilsaknirangko watna skugijagiparang dongenga. A·gilsaknirangoni gelna skugijagiparang dongenga. Da·alo nang·na ia namgipa chol ong·a. Namgijagipa track an·chao janggi tangenga ong·ode, iarangoni an·pilboha. An·pilboha. Manderang bang·a bebe ra·giparangan bia ka·na skang me·a aro me·chik turumanirangko ong·e nika. Bang·a chadamberang, bang·a me·trarang. Salsao me·tra saksa angna grape call ka·engachim, "Dada, angni mitchagipa indita bilsi ong·jok, baita bilsi, bilsi 8, bilsi 9 ong·aha. Da·o ia angni mitchagipa ka·sagipara bia ka·na skang be·enni sikanirangko chu·sokatna gita angko force ka·enga, dada anga maiko dakbo?" grape aganenga. Anga aganata, "Da·on break up ka·bo. Da·on watbo. Ia me·chik ba ia me·asa nang·na kakket ong·ja. Be·enni sikanirangko bia ka·na skang chu·sokatanirango Isolni blessing maming saloba dongjawa, iako uibo ripengrang. Maming saloba dongjawa." Josep gita dake an·ching an·tangtangko rakkigiparang ong·na gita nanga. Uni gimin, a·gilsaknirang baksa ma·gapanirang, bang·a manderang namgijagipa pekanirangchi an·tangtangko ong·siatenga. Da·ode drugs addict ong·giparang, anga drugs addict ong·giparangna kamko ka·eming uia. Drugs addict ong·giparang chonchongipa bi·sarang ringenga. Uni gimin ia dakgipa ringanirangara, ia dakgipa pekgipa ringanirangara, salsaode nang·ko, nang·ni janggiko gimaanionasa ra·anggen. Uni gimin ia a·gilsaknirangara nang·ko chu·ong nikatjawa. Ia a·gilsaknirangara nang·ko chu·ong nikatjawa. Jisu Kristosa nang·ni janggina chu·ong nikaniko ra·bagen. Ia chi janggiara Jisu Kristoan ong·a. Chadamberangna agana gita ska. Kan·dikgipa message-kosan anga on·aigen. Uni gimin ka·sara angni jonggipa nogiparang. Da·alo na·a nang·ni kamko nipilate nibo. Na·a maidake janggi tangenga? Ia a·gilsako dikdiksana na·a nang·ni be·enni sikanirangko, mikronni sikanirangko dake na·a janggi tanggenchim ong·ode, salsao iara nang·ni janggiko gimaaniona ra·angnasigipa ong·a. Angni jonggipa, angni nogiparang, a·gilsakni pilak sikanirangoni chel·bo, mikronni sikanioni, be·enni sikanioni, aro pilak gisiko namgijagipa chanchianirangoni an·tangko chel·atna gita joton ka·bo. Saitan nang·ko da·alo ong·gijagipa kamrangchi salange nang·ni janggiko cha·minokna gita, nang·ko gimaatna gita Saitan bilaken kamko ka·enga. Da·alo bang·a chadamberangko social media-ni through-ba bang·a chadamberangko nosto ka·enga. Namgijagipa video picture-rangko nianichi, game-rangko kal·anichi, bang·a chadamberangni spiritual life-rang down and down and down ong·angenga. Isolko am·na gita sikja. Poraianirango mitamrang indakgiparangchi drop out ka·na nangaona ga·akaha. Online game-rangko kal·e. Mija news ge·sako, baditaba bilsini news ge·sako niksoengachim. Chonbegipa me·a bi·sana mobile phone-ko ma·giparang ra·e on·aha. Aro ia me·a bi·sa jakkalaha. Aro jakkalani ja·mano mai ong·aha? Ia bi·sa namgijagipa video-rangko nina gita a·bachenga, Assam ong·a, ia Kokrajhar area ong·a ia obostade. Namgijagipa video-rangko niaha, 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 aro ia bi·sarang addict ong·aha. Saksa bilsi 9, bilsi 11, bilsi 10, sakgittam me·a bi·sarang. Uamang dake, uamang baksa robringgipa me·chik bi·sako ong·gija dakna gita draaha. Aro ong·gija dakna gita draani somoio ia me·chik bi·sara uko dakna gita dechakani gimin ia me·chik bi·sakode rong·te dal·dalachi skoo binekjana kingking gotape ia me·chik bi·sako so·otaha. Saitanara da·alo bang·a chadamberangko, bang·a na·simangni dedrangrangko, an·chingni dedrangrangko ia mobile phone-chiba indake nosto ka·enga. Ma·giparang, pagiparang, na·simang, na·simangni dedrangrangno on·engon simsakbo. Sastroni kattarangko poraidilbo. Da·ororode ma·giparangba iarangni gimin simsakja. Angni abitangkoba nikna gita man·a, darangba ong·ja. Nono namnika ia gitko mo. Namgipa gitrang, namgipa video-rangkosa mo. Da·ororo chona chonaoni mo. Mainggipa git dongachim, anga gisik gualenga ua gitko. Uarangkosa wate on·a. MB bon·anga, iandakgipa gitrang, chono chononi, bi·sarang iko namnika. TikTok, TikTok, iandakgipa gitrangko namnika. Ripingni burisangiparangko bi·sarang mo. Iarang ong·ja, bi·sarangnade an·chingni namgipa skianikosa on·na nangenga. Katta ra·janigimin hai ia mobile phone-ni on·atainabe, nang·ni bi·sarangna. Da·ode on·aia. Siksak biane on·aia. Ia ong·ja, unigimin Saitanara, ia sal aro somoirango, na·simangni dedrangrangko, ia smartphone-chi nosto ka·enga. Simsakbo ma·gipa pagiparang. Na·simangni dedrangrangna ia phone-rangko on·anio. Bilsi ong·kuja ong·ode, chadambe sakantikoba mol·molna gita sika, na·simang phone-ko jakkalanio namen simsakbo. Unigimin Saitanara, ia a·gilsako bang·a manderangko gimatna gita rakbeen kamko ka·enga. Rake kamko ka·enga. Aro bang·a chadamberang gimaba gimangenga. Gimaba gimangenga. Ripengrang, da·alo na·simang iarangni gimin name chanchibo. Ia a·gilsakrangde maming saloba nang·ko chiong nikatjawa. Nang·ni ringenggipa pekanirang, nang·ni cha·enggipa namgijagipa cha·anirang, iarang maming saloba chu, drugs, aro nagipa namgijagipa ringanirang, nang·ni be·enna, nang·ni janggiko chiong nikatjawa. Iarangde salsao nang·ko gimaniona ra·angnasegipasa ong·a ripengrang. Unigimin chi janggi Jisu Kristoko man·anisa nang·ko chiong nikatgen. Jisu Kristoko man·anisa nang·ni janggio na·a kusi ong·gen. Nang·ni janggio na·a katchagen, ka·srokgen. Unigimin ripengrang, angni jonggipa nogiparang, an·ching chanchiatna. A·gilsakde namjarorobaengaha. Ia a·gilsak namgijagipa a·gilsako an·ching, an·chingni dedrangrangko, an·chingni ripengrangko Kristochi tarina nangengaha. Kristoni kattachi design ka·na nangengaha. Kristoni kattachi mikrakatna gita nangengaha. Kristoni kattachi uamangna simsaksoani kattarangko aganna gita nangengaha. Unigimin ka·sara, pilakan iarangni gimin an·ching nipilate nina. An·ching nipilate nina. Unigimin an·ching Isolni kattao nigenchim ong·ode nikna gita man·a. Romrangna odhai 12-niko agangenchim ong·ode nikna gita man·a. Anga iako poraiatna gita namnikenga. Romrangna odhai 12. Romrangna odhai 12 indine agana. Anga poraiatna. Romrangna odhai 12, pod 2-ko anga poraiatna. Aro ia a·gilsak gita ong·panabe. Aro ia a·gilsak gita ong·panabe. Ia a·gilsak gita an·chingko ong·jachina gita aganenga. Ia a·gilsakora tol·ani, cha·bokani, kema ka·na man·gijani, miknengani, namgijako dakani, ia pilak namgijanirangara a·gilsakoni ong·ana. Aro ia a·gilsak gita ong·panabe, indiba na·simang Isolni namnikako, ua namgipa aro namnikgni aro chu·sokgipako nie uina gita gisikni gital dakachi bimang dingtang ong·bo ine agana. Unigimin Isolni kattaoba an·chingko ia a·gilsak gita ong·jachina gita an·chingko aganenga. Anga jong bilchatko okamata. A·gilsak gita ong·panabena. Anga angni message-ko kan·dikatagenok. Unigimin da·alo angni agana skani, chi janggi Jisu Kristosa nang·ni janggiko chiong nikatgen. Angni jonggiparang, angni nogiparang, angni pagiparang. Nang·ko chiong nikatanian Jisu Kristosa ong·gen. Unigimin skanggipa na·a Jisu Kristoko man·na gitasa an·tangko taribo. Jisu Kristoko man·anisa nang·ko chiong nikatgen. Jisu Kristoko man·anisa nang·na dingtanganiko ra·bagen. Aganprakgipa odhai 12-o agana. Aganprakgipa odhai 12-o agana. Chadamberangna ia kattako poraiatna gita namnikenga. Aganprakgipa odhai 12 indine agana. Nang·ni panteni salrango, ba nang·ni dambeni salrango, na·a an·tangko dakgipa Isolko gisik ra·e janggi tangbona. Isolni kattao agana. Nang·ni dambeni somoio, na·a an·tangko dakgipa Isolko gisik ra·e janggi tangbona, ino indine agana. Aro an·tangni panteni salrango, an·tangko dakgipako gisik ra·bo. Namgijagipa salrang re·bakujana, aro anga uarango kusi ong·ja, ine nang·ni agangnigipa bilsirang sepangkujana. Ino aganenga, aro an·tangni panteni salrango an·tangko dakgipako gisik ra·bo. Namgijagipa salrang A·gilsakni gita, a·gilsakni bilrangni gita, namgijagipa salrangna nang·ko rim·krepekujana skangan na·a dakgipa Isolko gisik ra·bona. Ong·jaode na·a mai agangenna, aiao anga iarango kusi ong·ja, ine na·a ja·mano skime rogenna. Angni janggi tanganina anga kratcha·nika, ine na·a agangenna. Angni janggi tanganiko niplate ong·sinika, ine na·a agangenna. Unigimin, indakgipa agangnigipa bilsirang sokbakujaon, na·a an·tangko dakgipa Isolko gisik ra·e janggi tangbona. Isolko gisik ra·e janggi tangani namen nangchongmotgipa ong·a. Nang·ni janggi tanganiko dingtangatnasigipade Isolko ma·sie, Jisuko ra·chake janggi tanganisa nang·ko dingtangatgen. Iakoba gisik ra·boni aganprakgipa odhai 11-o agana. Ia kattade dakchina, ringchina, ka·china agangipa katta gita ong·a. Iako namen knatim rikbo anga poraiatna. O pante, na·a pante mitingon ka·srokbo ine agana. O me·tra, na·a me·tra mitingon ka·srokbona. Ka·srokaibona. Na·a Isol gri janggi tangna sikode tangaibona. Isoloni chel·e janggi tangna sikode chel·eba dongaibona, indiba indine aganenga. O pante, na·a pante mitingon ka·srokbo. Nang·ni panteni somoi maiko dakna sika? Chu ringe, peke, ramarango tugrange, namgijagipa kamrangko ka·e, dakrike, tilik an·chae, namgijagipa kamrangko ka·e na·a janggi tangaibona, ka·srokaibona. Aro indine agankuenga. Aro nang·ni dambe mitingni salrango nang·ni ka·tong nang·ko katchatchina. Aro dambe ong·mitingo nang·ni ka·tongo na·a maiko dakna sika dakaibona. Maiko ka·na sika ka·aibona. Dakaibona nang·ni dambeo na·a maiko dakna sika. Aro uni ja·mano aganenga. Nang·ko katchatchina. Aro na·a skatangni re·anio, aro an·tangni mikrorangni nikanio re·rurabo ine agana. Skatang re·aibona. Isol griba re·aibo. Ma·gipa pagipani aganako katta ra·gijaba re·aibo. Je dake janggi tangna sika tangaibona. Peke, ringe, dakrik an·chae, so·ote, cha·oe. Je dakeba janggi tangaibo ingipa gita ong·enga. Indiba maiko uibona, nang·ni mikronni nikanirang gitaba re·rurabona, na·a maiko nina sika. Niaibona, dakaibona, bon·chotao ia katta, mikrakani kattako agana. Indiba, ia pilakni gimin Isol nang·ko bichalona ra·bagen ine uibo. Bichalni salode darangba joksikajongana. Bichalni somoiode chadengnan nangaigenna. Na·a jerangko ka·enga, jerangko dakenga, bichalni somoiode na·a re·banan nanggenna. Bichalode jokjawana. Unigimin ka·sara, da·alo ia katta sakantina ong·china. Isolni kattao agana. Kattani bon·kamara ian. Pilakkon knamanaha, Isolna kenbo. An·chingni dakna nanggipara Isolna kenanina. Aro uni ge·etanirangko manibo. Maina ian pilak mandeni dakna nanggni. Isolna kenani aro uni ge·etanirangko dongkamanian an·chingni dakna nanggni kaman ong·ana. Nang·ni aro angni dakna nanggni kam ong·a. Aro indine agana, maina kam mingantiko, namoba namjaoba, donua mingantiko Isol bichalona ra·bagen ine uibona. Isol donua mingantiko Isol calculate ka·e donenga. Mingsakoba Isol watchangjawa. Maina Isolde kakket bichal ka·gipasa. Isolni bichalde bichal. Isol jeko ia kattao aganaha, ua chu·sokgen. Mingsaba chu·sokgija gri ong·jawa. Unigimin na·a da·alo chijanggiko man·e re·angbo. Ia chijanggi nang·ko chu·ong nikatgen. Ia chijanggi nang·ni janggina, nang·ni ka·tongna tom·tomaniko on·gen. Ia chijanggikosa na·a ringe re·angbo. Aro ia chijanggiko na·a ringon, jringjrotna ong·genokna. Jisu Kristoko man·on, na·a jringjrotni jringjrotna jokataniko man·gimin ong·aha. Aro ia jokatako man·giminara chimik dilsa gita nang·oni jokangskagena. Aro manderang ia chimikrangko ringskana gita man·gen. Ringna skenggiparang ringskana gita man·gen. Unigimin Ka·sara angni jonggipa nogiparang, na·simangna Isol hari ia Break Every Chain program-on dingtangmancha ia program-on nang·ni ka·tongko okamenga ong·ode, nang·ko doktikenga ong·ode, ia nang·na namgipa chol, namgipa sal. Anga ia kattarangko agana gita sikenga, hai an·ching knana. Chadamberang, ia attamode, jerangan gisikni gita kae donako man·engachim, Jisu nang·ko jakgitel ong·atasienga. Namgijagipa pekani ringa-cha·aniko cha·giparang iano namen bang·a. Gisikni mikronrangchi nikatenga. Na·a watna sikenga. Chu watna sikenga. Biri watna sikenga. Sada watna sikenga. Ganja watna sikenga. Jisu nang·ko dakchakgen. Anga volunteers-rangko da·sio aganachim, box ge·gniko ra·bachina, ong·jaode basket ge·gniko mo. Da·alo, na·simangni pocket-o ra·bitgipako na·a watna sikchongmotenga ong·ode, nang·ni pocket-on donkuaibo. Na·a nang·ni janggi tanganio dingtangna sikenga ong·ode, da·alo nang·na anga cholko on·gen, nang·na Isolo bi·gen. Gitel Isol nang·ko dingtangatgen. Nang·na dingtanganiko ra·bagen. Ua nang·ko dakchakgen. Ua nang·ko bilakatgen. Ua nang·ko silroroatgen. Darangni janggikoba ua namgija ong·aniko nikna gita sikja. Manderangni na·a jegalgimin ong·naba gnang. Manderangni na·a mitchigimin ong·naba gnang. Indiba Jisu nang·na ka·sara, angni jong. Jisu nang·na ka·sara. Da·alo na·a ia salo an·tangko on·kangna sika ong·ode, ia chi janggiko na·aba ringe okkana sika ong·ode, re·babo, Jisu nang·na on·gen. Ia chi janggiko on·gen. Anga bebera·a, ringna sikgipa bang·gen. Ringna sikgipa bang·gen. Namai dakgipa kamoni na·a galna watna man·jaengachim. Anga mija attamoni re·bagiparangko anga re·bataiatako nangnikjaha. Da·al salo re·bagiparangkoba anga re·bataiatako nangnikjaha. Na·simang re·baha, Jisu na·simangna ka·sabeaha. Indiba da·alde gitalrangko anga nikna sikenga. Gitalrangko Jisu nikna sikenga iano. Nang·ni re·baaniko nangnikenga. Jisu nang·na ka·sara. An·chingni skorangko choknokna. Jisu nang·na ka·sara. Ia chi janggiko na·a ringe re·angbo. Ia chi janggiko na·a man·e re·angbo. Jisu nang·na ka·sara. Jisu nang·na ka·sara. Jisu nang·ko dingtangatna sikenga. Jisu nang·ko dingtangatna sikenga. Ua ka·sara, angni jong, angni nogipa, angni ripeng. Jisu nang·na ka·sara. Jisu nang·na ka·sara. Ua da·alo nang·ko okamenga. Nang·ni indake ong·aniko ua nangnikja. Na·a jedake ong·a indake ong·aniko ua nangnikja. Ia attamode na·a dingtange re·angbo. Na·a jedake ong·a uko ua nikna gita sikja. Da·alode ua nang·ko dingtange re·anganiko nikna sikenga. Angaba nang·ko dingtange re·anganiko nikna sikenga. Na·a da·alo ia dingtange ia biaponi re·angja ong·ode, ia program-ko ong·atani gamchatani gri ong·gen. Jisu da·alo nang·ko dingtangna okamenga ong·ode, na·a ia biapona re·babo. Nang·ko ua okamenga, nang·ni change ong·aniko nikna sikenga. Nang·ni janggina ua ka·saa. Nang·ni janggina nang·na ka·saa. Nang·ni gimaaniko ua nikna gita sikja. Ua nang·ni ong·sigipa ramao re·aniko ua nikna gita sikja. Nang·na ua ka·sara, angni jong. Yes, Jesus loves you, my brother. Jesus loves you, my sister. Nang·na Jisun ditan ka·saa aro ka·saenga. Nang·na ka·sara, saniba ka·tong ia somoio doktikaniko man·a ong·ode. Yes. Iakai anga nang·nide, ine na·a agana ong·ode. Mijal attam aro da·al sal re·bagipa nangjoa. Gitalgipa mikkangrangko anga nikna sikenga. Hai nang·ni biaponi chadenge re·babo. If you want to need a change, Jesus will change your life. Nang·ko Jisu dingtangatgen. Nang·ni janggi tanganiko ua dingtangatgen. Hai nang·ni biaponi na·a chadenge bo, jean ia somoio dingtangna gita sikenga. A·palchi donggiparangba, angna ong·jagon inabe, ia salde haida nang·nan ong·naba gnang. Ia programni ja·mano re·angpilaignok. Haida na·a ja·mansa suk ong·janaba gnang. Anga maina ua programona re·angjaha, okamaniona re·angjaha ine na·a duk ong·naba gnang. Hai re·babo nang·ni ka·tongko doktikaniko man·a ong·ode. Re·baibo, na·a namgijagipa ringa cha·oni na·a watna sikenga ong·ode. Re·baibo, ia attamde nang·nin. Darangniba ong·ja, ia attamde nang·nin. Ia mikkangona re·babo. Kratcha·nabe. Kratcha·nabe. Ia attamde nang·kon dingtangmancha ua okamenga. Ua nang·na ka·saa. Ua nang·ko dingtanganiko ua nikna gita sikenga. An·ching olakkigen, olakkimitao re·bana gita man·gen. Ia chi janggiko na·a ra·e re·angbo. Ia Jisuni chi janggiko na·a ra·e ia biapona re·angbo. Gitalgipa manderangko niksona sikenga anga. Panterangoni, me·trarangoni, nang·ni watna man·gijagipa kamrang dongenga ong·ode re·baibo. Nang·ko ua change ka·gen. Nang·ko ua dingtangatgen. Ua nang·ko transform ka·gen, nang·ko design ka·gen, nang·ko renew ka·gen. Hai an·ching re·bana, jerangan re·bana sikenga re·babo mikkangona. Anga angni jakrangko dondape anga Isolo bi·gen somoide. Re·baenga mitela. Angni bi·anina. Angni ka·tong rangkrekbeahaoba. Ka·dong agrioba. Sengsoenga ka·dong kue nang·na. Nang·ko da·alo ua tangchatgen ne. Knachakataibo angni bi·anina. Angni ka·tong agana. Angni ka·tong rangkrekbeahaoba. Hai ki·sangchi donggiparangba na·a re·bana sika ong·ode. Chapilna ka·dong agrioba. Nang·ko ua tangchatna sienga. Soenga ka·dong kue nang·na. Knachakataibo angni bi·anina. Gapatbo angko, nang· gisikchi angko namen ra·nenggipa angni ka·tong. Rama watbo, volunteers-rang rama watbo. Gapatbo angko, nang· kattachi angko okkri anga nang·na seng·engo. Gapatbo angko, nang· gisikchi angko namen ra·nenggipa angni ka·tongko. Gapatbo angko, nang· kattachi angko okkri anga nang·na seng·engo. Angni ka·tong rangkrekbeahaoba. Chapilna ka·dong agrioba. Anga somoiko on·na gita skoenga. Soenga ka·dong kue nang·na. Knachakataibo angni bi·anina. Gapatbo angko, nang· gisikchi angko namen ra·nenggipa angni ka·tongko. Gapatbo angko, nang· Rakatbo angko, nang·ni sikchi angko, namen randenggipa angni ka·tongko. Rakatbo angko, mangkatachi angko, okkri anga nang·na seng·engo. Saoba dongkuangode, hai re·bana gita man·gen. Anga angni jakrangko dondamne, na·simangna patianiko on·gen. Ua nang·na change ong·aniko, nang·na dingtanganiko on·gen. Saoba dongkuangode hai bako. Isol nang·na patianiko on·gen. Ua nang·ko dingtangna gita dakchakgen. Oe nang·na ka·sara, ne? Jisu nang·na ka·sara. Nang·ni ka·tongko doktikenga ong·ode, re·babo, nang·na Jisu ka·sara. Ua nang·na ka·sara. Saoba dongkugenma? Nang·na Jisu ka·sara. Ua namen ka·saa. Nang·ni janggi tanganirangko ua maming dakeba gisik ra·taijawaha. Surrender ka·ani, ia on·kangani. Saoba dongkugenma bi·aniko dakna skang? Hai re·babo, saoba dongkuangode, bi·aniko dakna skang, anga cholko on·na gita skuenga. Dongja ong·ode an·ching Isolo bi·gen. Dongkugenma? Hai saoba re·bana skangode. Na·a ia chair-o asonggipa saoba re·bana skangode. Hai, re·babo, chadenge nang·ni biaponi. Anga nang·na, na·simangna bi·gen. Jisu na·simangna ka·sara. Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. Chi janggi nang·ko chio nikatgen, aro na·a maming saloba ringtaina sikjawaha. Na·a je chi janggiko man·a na·a uko ringona ringtaina sikjawaha. Nang·ni janggiko ua tom·tomatgen. Ua janggi nang·na tom·tomaniko on·gen. Nang·na tom·tomaniko on·gen. An·ching bi·na. Hai bi·na, angming ja·rikbo, aro anga ong·gnange na·simangna, anga na·simangni skorango, na·simangni be·enrango dangtape anga bi·gen. Ne, hai an·ching bi·na, angming ja·rikna. Hai, apsan bi·na. Hai bi·na, angming ja·rikbo. Gitel Jisu, ia somoina nang·ko mitela, angni janggiko nang·na on·enga, na·a angna ka·saaha. Da·alo anga angni ku·chilchi ku·rachake angni ka·tongo nang·ko jokatgipa Jisu Kristo ine ra·chakenga. Angni guale dakgimin pilak paprangko na·a kema ka·aha ine anga bebe ra·a. Na·a angko an·tangni de ine chanaha. Gitel Jisu, ia ka·ai nang·ni de. Nang·ni ka·saanirangko man·angkuna nang·ni kattao aro bebeo janggi tangna an·tangko chu·gimik nang·na on·e angna ka·sae sichakgipa Nazareth Jisu Kristoni bimingo bi·aha. Amen. Na·song dongaibo, anga na·simangna jakko dondape bi·gen, an·ching olakkie mitingame. Jesus. We worship, Father, worship, Father. Haleluya, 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 Isol Jehova. Nang·ko mitela, mitela, bi·sarangna, ia nang·ni dedrangna, angni nokgiparangna nang·ko mitela, ia angni nokgiparangna nang·ko mitela, mitela, Gitel, mitela, mitela, Gitel. Ia pilakna janggi tanganina silroaniko on·china. Uamangna pilak uamangni re·anio Gitel, uamang nang·ni kattao ja·dilsu kamgiparang ong·china. Uamang nang·ni kattana mande ka·oksianirang ong·bachina. Nang·ni kattao ja·dilsue janggi tangna bang·rakgiparang ong·china. Nang·na ka·sana skroroanirangko bate bate on·bo. Nang·na ka·sana batoroaniko skroroaniko on·bo. Gitel Jisuni bimungo, Jisuni bimungo patia, Jisuni bimungo patia, Jisuni bimungo patia, Jisuni bimungo patia, Gitel. Ia nokolrangna nang·ni bimungo patia. Silrorochina, silrorochina, Jisuni silrorochina. Mitela, mitela, Jesus, worship Lord. Worship, Father. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break Agana, jakrangko de·e agana. Engnakarangko, engnakarangko. Jisuni bimingo. Engnakarangko, engnakarangko. Engnakarangko, engnakarangko, engnakarang. Agana Jisuni bimingna. Jisuni bimingo bil donga. Jisuni bimingo bil donga. Hai pilakan an·ching jakrangko de·naman dake. Jisuni bimingo bil donga. Hai ku·rangrangko oe agana Jisuni bimingo. Jisuni bimingo bil. Aro gambate Jisuni bimingo. Jisurangko, engnakarangko, engnakarangko. Engnakarangko, engnakarangko, aro piltai agana Jisuni bimingna. Jisuni bimingna bil donga. Aro agana gambate. Engnakarangko, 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 engnakarangko. Jakrangko de·kuna. There is power agana. English aganskana. There is power. There is power in the name of Jesus. Agana, there is power. There is power in the name. Let us sing louder. Gambate agana hai. There is power in the name of Jesus. Aro gambatatna. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Agana. To break every chain, to break every chain, to break every chain. Agana, engnakarangko, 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 Jisuni bimingo gambate agana. Jisuni bimingo bil donga. Gambate. Jisuni bimingo bil donga. Agana Jisuni bimingo. Jisuni bimingo bil donga. Engnakarangko. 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 Oh, engnakarangko. Engnakarangko. Agana engnakarangko. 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 Anga Isolo bi·na. Gitel Isol Jehovah nang·ko mitela. Ia dedrangrang je mikkangona re·baachim, ia nang·ni ka·sagiminrang ong·a. Ia pilak dedrangrang nang·ni patigimin ong·a. Ia dedrangrang nang·ni bimingo patia. Je manderang addiction ong·ebaha. Je manderang haida chu watna man·gijagiparang, saoba ganja watna man·gijagiparang, dingtang dingtang dakgipa porn videos-rang, namgijagipa game addiction-rang, namgijagipa video-rangko nianirang, ia bi·sarango, ia dedrangrangko dongnaba gnang. Ia pilak indakgipa sildengrangko Jisu nang·ni bimingo anga pe·gale gala. Ia andalani sildengrangko Jisu nang·ni bimingo agana. Ia pilakan gruatako, engatako man·china. Je me·chikrango, je me·trarango, namgijagipa sikanirang, namgijagipa nianirang, ia pilak indakgipa ka·anirangko, Saitanni bilrangko, Saitanni gisikrangko, Jisu nang·ni bimingo anga enga, nang·ni bimingo agana, ia pilakan engako man·china. Je namgijagipa jumangrangko uamang walo nikengachim. Namgijagipa kragijagipa jumangrangko nika. Ia jumangrangko nikanirang ia attamo pe·galako man·china. Jisu nang·ni an·chichi agana, nang·ni bnekgimin an·chichi agana. Namgijagipa be·enni sikanirang, ia panterango, ia chadamberango ong·genchimode, ia be·enni sikanirang ia somoini bako re·angchina. Indiba nang·ni Gisik Rongtalgipani bilake kam ka·ani iamangni kosako ong·china, uamangko bilakatchina, uamangko mangrakatchina, Jisu nang·ni bimungo agana. Ia pilakan jakgitel ong·china, ia pilakan jakgitel ong·china, Jisuni bimungo agana. Uamang watangako man·china, chu addictions donggenchim ong·ode, ia chu addict ong·giparangko Jisu nang·ni bimungo anga agana gita ska. Nang·ni kattachi anga ge·eta. Ia dakgipa addicted spirit-rang nang·ni bimungo break ka·ako man·china. Dakgipa addicted spirit-rang Jisu nang·ni bimungo pegalako man·china. Jisuni bimungo bi·a. Je nokdangrango jikse meligrikna man·jaengachim, ia nokdangrang ia attamoni ka·saanachina. Ia nokdangrang da·aloni nangrimatako man·china. Je nokdango ma·gipa pagipa nangrimgrikna man·jaengachim, ia nokdangrango nangrimgrikna gita man·china. Ia ara donggipa pilak bebe ra·giparang nangrimchina. Ia ara donggipa pilak bebe ra·giparang ka·sachina. Ia ara donggipa pilakan mamung mitchiani gri nangrimgrikani ong·china. Unite ong·china. Pilak denomination war-rangko, denomination guarerangko anga Jisu nang·ni bimungo break ka·a, pegale gala. Ia denomination war-rang ge·engako man·china. Guarerang ge·engako man·china. Jedake Jeriko songjinmani guarerang nang·ni kattachi be·guatako man·a, uandake apsan dake ia dakgipa spirit-rang nang·ni bimungo break ka·atako man·china. Jisuni bimungo anga pegale gala. Indiba iamango ka·sagrikani, nangrimgrikani, chakchikgrikani, ma·sichakgrikani, kema ka·grikani gisikrangko sakantina ru·dapchina. Aro ia program-ni ja·mano mamung dakeba uamango gisik sa·dikgrikanirang re·bajachina. Aro Jisu nang·chiko niate ka·sana man·china. Jisu nang·chiko niate nangrimna man·china. Jisu nang·chiko niate uamangna bakrimna man·china. Indakgipa gisikrangko ia ara donggao bebe ra·gipa sakantina ru·dapchina, ru·dapchina. Jisuni bimungo bless ka·a. Jisuni bimungo pattie donanga. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Jisuni daknamgijani mamungba dongja. Jisuni ka·namgijani mamungba dongja. Ua an·chingna ka·saaha. Aro an·tangni be·enko bine gataha. Aro an·tangni an·chiko an·chingna ong·aha. Jisuni bil, uni katta ia biapo dongaha. Ua an·chingna ka·sara. An·chingna ka·sara. An·ching ia git mingsako ring·e an·ching matchotatgen. An·ching agana, Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. An·ching agana. An·ching Jisuni ka·sachi, da·alo nang·ni saoba bobil, saoba donggenchimode hai an·ching ka·sachi kema ka·na. Ne, ka·sachi kema ka·na. Ara dongo donggiparang, pilakna anga Jisuni bimungo agana gita ska. Na·simangna angni kamchi, na·simangko gisik sataha ong·ode, Jisuni gimin ripsengkoba kema ka·pabo ne. Ripsengkoba kema ka·pabo. Hai Jisu ka·sara, Jisu ka·sara. Jisu ka·sara, ka·sara, angna Jisu ka·sara. Jisu ka·sara, ka·sara, angna. Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. Ka·sara. Angna Isol name. Isol nambea. Isol nambea. ka·sara aro an·chingna namen ka·saa. An·ching Jisuni ka·sachiko chanchiate saksa sakgipinko ia attangoni kema ka·grikna aro onatgrikna. Mitela Jisu nang·ni ka·saanirangna. Somoina na·a chingna bang·en patiaha, na·a chingna bang·en on·aha. Chinga nang·na mamingko on·pilna gita amja. Indiba Gitel chinga nang·ko ka·saani gimin nang·ko mitela, mitela. Ia tom·a gimikko nang·ni pamong idilahani gimin nang·ko mitele, nang·ko chuate, chingna ka·sae sichakgipa Nazareth Jisu Kristoni bimungo ia tom·aniko nang·ni bimungo mitele, Gitel Jisuni bimungo bi·e matchotata. Amen. Hai Isolna game jako dokatna. Jerangan ia mikkangona re·baachim, na·simangni bimungrangko ka·sae volunteers-rangna aganangbone. Na·simangna chinga ja·mano na·simangni mondolirangoni ia na·simangni bimungrangko chinga watatpilgen. Jerakode na·simangni pamongrang na·simangko simsakna gita man·gen ne. Indiba jerangan bimung seaha uarangde re·angna man·aigen. Indiba jerangan sekujachim uamang serangbon. Indiba program mingsa donga. Dikdiksani ja·mano ua program ong·gen. Indiba an·ching sengna ia bimungrangko see ra·ani ja·mano ong·gen. Jan an·chingni guest artist mo, jan special guest artist Jimmy Momin bini git ring·e a·sao dilanioba an·ching bakko ra·gen. Indiba dikdiksani ja·mano mo. Somairang re·angaha, sakantikon mitela, walnamo. O, ia jerangan na·simangni addicted ong·gipa bosturangko ra·baa ong·ode, de donangaibo, na·simang maiko ra·baa, de ra·baibo, mamung ong·ja. Donangaibo ne, kratcha·nabe, maiba ringanirangko na·simang ra·bitbaa ong·ode, donangaibo ino ne, kratcha·nabe, chinga iako so·e na·simangna Isolo bi·gen. Donangbo ne, saobarang ra·bitbaa ong·ode, mamung ong·ja kratcha·nabe. Ong·jaode ino box-o chipe donangaibo, chinga ina maiba ka·gen ne, na·simangna Isolo bi·gen. Donangaibo mamung ong·ja ne. Na·simangna chinga Isolo bi·na man·a gita. Donangaibo, je dakgipakoba na·a ra·baa, donangbo.